เล่นสนุกนะครับร่วมกิจกรรมกับพวกเรานะเดี๋ยวหลังจากนี้ก็นักกีฬาที่จะร่วมแข่งขันก็เตรียมนะครับเตรียมความพร้อมนะเท่านี้นะครับครูพงษ์นะให้ครูพงษ์ต่อเลยก็เดี๋ยวครูเปิดสนามนะเดี๋ยวเป็นครูเองแข่งกับท่านรองธนพลโอเคนะครับก็เดี๋ยวมอบหมายน้องก้าวนะดูนักกีฬาเอาเข้าตามโต๊ะเลยนะครับแล้วดูความเครียดฮะพี่เบนโดนเชื่อเลยครับโดนแบนไปแล้วอ่ะไลฟ์แบบลิขสิทธิ์อันนั้นโพงทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูนะครับเราแบ่งสนามนี้เป็นการพบกันระหว่างภูวิพงษ์ทองเขียวครับแล้วก็ปะทะกับรองธนพลนะครับมีการโชว์โชว์กันแล้วครับคู่ตอนนี้ธนพลอะไรเป็นอังกฤษครับเยอรมันนะครับอังกฤษโอ้ไม่ได้ครับโดยโจฮานแต่เราให้แล้วก็ผู้พงนะครับมาด้วยทีมชาติอังกฤษนะครับเยอรมันลองไว้ยิงเยอรมันไว้เดียวของธนพลนะครับในครั้งแรกครับของธนพลเปิดมุมโดยฟลอเรนเวียนครับมีลงไปได้นะครับตรงนี้เลยชื่อชื่อเบอร์จูเป็นทีมครับใกล้ๆหน่อยครับตอนนั้นเป็นทีมผู้เนี่ยใครรู้เอาเลยครับเกลิเกหยุดเดียวแล้วรอพวกครับ
เสียดายผมว่าผมไม่ได้ตั้งเอาไว้นะทำการบ้านในการใช้เต้นขนาดนี้เป็นของลิเวอร์พูลทำผลงานได้ยอดเยี่ยมครับในฤดูกาลที่ผ่านมาตัวมันพันโดยมันเอลมาที่แล้วเดี๋ยวมันตัวนะแล้วเอาตัวใจมาโดนกินตัดแล้วมันรู้ยิ่งยิ่งไกลอ๋อดังมากครับกินในวันเสาร์ขึ้นมาครับไอ้ลูกเสียงก็ได้เดี๋ยวที่วันที่เราที่เราทำเป็นที่ของไอ้เจ้ามาที่ที่เราไม่ได้รู้มาถึงอะไรเดี๋ยวมันตัวนี้มาแล้วด้วยฟอร์เรียนปัจจุบันนับเป็น1-0นะครับการงานจากน้องดอกผมบอกว่ายังบังคับไม่ถนัดนะครับผมยังไม่ได้เปลี่ยนฝากไว้ก่อน ครูพงษ์ยังไม่ชินแต่ว่าเล่นมาหลายวันแล้วนะครูพงษ์ ได้ข่าวว่ากลับบ้านดึกๆดื่นๆนะ England truly have Someone no need to leg game. panic. They can reassess at half time. Space for him to turn and look. แต่ดูทรงบอลแล้ว อะไรลงแบ็กตัดได้ Havertz. มาที่ใครฮาวเวต Here's Sané. แทงขึ้นหน้ามา That's a ตะ key กิดตัดได้ครับ interception. จอห์นสโตนคืนมาที่พิกฟอร์ดมาที่ควอนซ่า Konsa. Good work on the ควอน right ซ่าพา flank ขึ้นมาเอ here. งไปไม่ได้ครับวนกลับโดนตัดได้อีกแล้วโดยเยอรมัน Konsa is the Foul guilty ครับ party there. เล่น Pavlovic. สั้นๆมา เหลือเวลาประมาณ1 นาทีนะครับจะหมดเวลาในครึ่งแรกในเกมนะ หมดเวลา หมดเวลา The whistle goes for half time. เยอรมันนำมือกิจ 1-0 ครับ Very combative, รองธนพล competitive นำครูพงษ์ half with just the one decisive moment. It's been compelling stuff. ผมบอกเปลี่ยนปุ่มก่อนไหมครับสลับ England ปุ่มก่อนไหม come in at half time start onก่อน the wrong end of a 1-0 scoreline. Yeah, you don't get any points for stating the obvious, Peter, but thankfully this is still very savable. Keep things simple, keep the intensity high, and hope for an early goal. If that happens, it's a game changer. Well, that is the first half done, and we are ready for what follows in the second. And so the action is resumed. It's not easy being down in situations like this. I know it's an overused term, but you really have to play with ออกข้างมา courage. Be brave, and let's see where it gets you. You ยัง might วน just อยู่ get ไปไม่ได้ lucky ครับวน because กำลัง of it. มาตั้งกันใหม่ที่โจนาธานทาช็อตเตอร์แบ็กส่งคืนมาที่เข้าไหนมาครับจอร์เลอซาเน่วนอยู่วนแล้วเข้ากลางมาที่ Pavlovic. แทงขึ้นหน้ามายังตัดไม่ได้ครับอังกฤษครับส่วนกลับของอังกฤษ Watkins. วัดกินออกข้างมาที่มอร์แกนโรเจอร์ยังไปได้อยู่ Oh, มอร์ that's แกนโรเจอร์ยังไง fabulous. ครับยิงกลับมาโดนตัดไม่ได้โดยโจคิมมิดโยน Well, ขึ้น he หน้ามา certainly wasn't in the mood to take any risks. อังกฤษยังได้ไม่ Looking นู for a โยนมา runner. ติดครับเกมสวยของเยอรมัน Chasing the game, trailing by 1. Now it's Havertz. The attendance for this match was 96,800. He's had it taken off him.
Menu. ครับเกมสู้กันแดนกลางครับแลกกันไปแลกกันมาตรงแดนกลาง He's a sharp แม little ตช์ ball นี้ดูแล้ว here. สูสีนะครับทรง สู บอ สี ลพอๆกัน พอๆกันครับ พอๆกันเลยครับ อยู่ที่ใครพลาดครับ ใครพลาด They've got to keep pushing. There is. เอาแล้ว เดี๋ยว เยอรมันมาอีกแล้ Flexible. ว Look about them ยก here. ขึ้นหน้ามา They just need โด to ด sort เคลียร์ out ไป their ได้ end product and quickly. ครับเป็นนักบอลทั้งคู่นะครับกองหน้าเนาะน้องธนพลเป็นกองหน้า So, ส่ Jim, วน how are you ครูพงษ์ thinking? เป็น England กองหลังนะครับกอง very หลัง much in the กองหลัง game มืออาชีพ and นะฮะ matching the กอง opposition ธรรม for ชาติ chances. มาเจอกันนะลีลา แล้วโดนตัดได้แล้วให้มาเรียกยังโอ้ยังเป็นบอลของเยอรมันครับ เวลาในเกมเหลืออีกประมาณ 18 นาทีนะครับเวลาในเกม He's แล้วหลุด shifting มาแล้ through the gears ว here. ล็อกหนึ่งที่ ส่งเข้าในมาโดนเกี่ยวไปได้ แล้วยังได้อยู่ He's in a great position here. Germany surely have to be commended for their drive and desire. Most teams would be taking the easier defensive แล้ว route เกี่ย by ว now. แล้วออกมาเอาไปเองแล้วประตู Mecha. And it's Sané. เยอรมันของบอลได้มากกว่านะครับเหลือเวลา10 นาทีสุดท้ายนะครับ The เวลา pass ใน is เกม intercepted. ละครับ ฟังอังกฤ ถ้า ษ อย่างนี้นี่เยอรมัน Now นี่ it's Wirtz. ลอยลำนะของบอลเหนือกว่าด้วยนะครับ สวยมากครับ Good ball. น่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายครับโอกาสสุดท้ายของอังกฤษ Excellent challenge there. ยังไม่ผ่าน ยังไม่ Unrealising. ผ่านนะ Keep the ball and you win the game. It มา really อีก is. แล้วเยอรมัน that บุกมาอีก simple. แล้ว Now it's Wirtz. โอ้แล้วล็อกมาสวยครับ Wirtz เข้าในมาที่ใครว่า just a little bit โดน too ตัดได้ strong. อังกฤษก็ยังเหนียว โอกาสสุดท้าย ไปแล้ว โอกาสสุดท้ายเวลา Rogers ในเกม providing an outlet on that มอร์แกน flank. โรเจอร์ โอ้ยโอ้ย โอ้ยยึกยัก เรา ยึกยัก ได้ตัวยึกยัก ต่ โอ้ อย เข้ามาสวยครับ Now this could be a chance. เฮ้ยโอ้ หมดเวลา หมดเวลา It's the final whistle. So in อ่ะ the end, ก็ one จ goal บกันไป did แล้ว it. ครับกับผู้เปิด ผู้เปิดสนามครับ ขอเสียงปรบมือ Where ให้ both ครับ sides produced a genuine นะ effort to go on เป็น and ฝ่าย win. เยอรมันนะครับที่ เอา ควบ ชนะ คุ อั ม ง เก กฤษ ม ไปได้ โดยรองธนพลชนะไปด้วยตะกอร์ 1-0ครับ Oh, we Okay. look back on that. Yeah, well, I've been on the Yep, losing Sam. side in games like this, and I can tell you it really does hurt. It's about the fans, and when you let them down, it hurts that bit more. I mean, you can do all the right preparations and still end up on the losing side. I don't think they'll be going out tonight. อ่ะครูพงษ์ครับเชิญคู่แรกเลยไหม So just time for me to say thanks to Jim for his wisdom and to wish you all a very good evening.นักกีฬาคู่แรกนะฮะเตรียมตัวนะครับนักกีฬาประเภท PC มารายงานตัวด้วยครับเร็วครับ PC มอปลายสีฟ้าฟ้าเจอม่วงมาไหมส้มมาไหมลูกส้มมอปลายเดี๋ยวรอกันแป๊บหนึ่งวอร์มจนแบตหมดแล้วนักกีฬามารายงานตัวด้วยครับ
สีส้มมปลายมายังครับ มารายงานตัวเลยครับ จะจับลงสู่สนามส้มเจอฟ้าใช่เปล่าเอาส้มมาเลยลูกส้มมารายงานตัวพีซีเปล่าประเภทคู่มปลายมารายงานตัวเลยสีส้มนี่แข่งประเภทไหนมือทีเดียวมปลายเป็นนู่นเลยต้น99ดูสีแดงหน่อยเดียวมปลายประเภททีมมารายงานตัวทั้งหมดเลยลูกประเภททีมมารายงานตัวทั้งหมดอยู่นี่เลยสีส้มมารายงานตัวสีส้มคู่นั้นน่ะเดี๋ยวฟ้าเจอส้มเดี๋ยวมปลายก่อนมปลายสีฟ้าอยู่สีม่วงอยู่ไหมสีม่วงยังไม่มาสีแดงก็ไม่มาสีเขียวก็แดงเขียวก็เหลืองเจอแดงก็เจอเหลืองใช่ไหมถ้างั้นส้มเจอฟ้าก่อนมปลายส้มเจอฟ้าก่อนจอนี้เลยเดี๋ยวเขียวรอกันเดี๋ยวไปหยิบจอยมาเลยลูกส้มมาปลายรอเลย2 คนเร็วเอาเลยมาเดี๋ยวเต้นไปเดียวเลยนู่นเลยนักกีฬาประเภททีมมารายงานตัวทั้งนี้ส่วนประเภทเดียวไปที่โต๊ะสีขาวลุกมาที่กรรมการเลยคู่แรกนะครับสีส้มกับสีฟ้าไปเอาจอยอยู่แป๊บหนึ่งมาแล้วโมบายกำลังทำการแข่งขันอยู่นะครับสีฟ้ามอต้น
โมบายมายังลูกน้องก้าวดูสายบีให้ด้วยนะสายบีมปลายอะโมบายทีมแรกจะเป็นทีมที่สร้างห้องนะสร้างห้องแล้วก็ตั้งค่าเดี๋ยวกรรมการจะดูให้นักกีฬาประเภททีมถ้ามาถึงมารายงานตัวด้วยครับส่วนเดียวไปรายงานตัวที่น้องก้าวที่เดินงงๆอยู่นั่นน่ะน้องก้าวเครื่องนี้ตั้งไว้แล้วเลือกทีมได้เลยลูกเลือกทีมได้เลยไม่จำกัดทีมเครื่องนี้ตั้งไว้หมดแล้วนักเรียนอย่าลืมตั้งปุ่มด้วยนะอันนี้ประเภททีมใช่ไหมสีแดงประเภททีมมายังลูกประเภททีมมายังเดี๋ยวเจอเขียวเลยเครื่องนู้นเลยเรื่องเจอเขียวเลยเครื่องนู้นเลยลูกได้เครื่องนู้นเลยเดี๋ยวรอครูเม่นไปตั้งค่าเรื่องเจอเขียวนะเดี๋ยวถ้าแดงมาเขาเจอแดงเสียบจอยเลยเดี๋ยวรอคอมเมนต์แป๊บนึง
You got the vibe and I'm feeling you, girl. Missing my flight cause you show me the world. Your body be talking, I love what I heard. If this is the night, then just give me the word. Give me the word, show me a sign. Tell me you ready and I'll make you mine. And what I'm sipping and this ain't no lies. Real talk, girl, when me looking at your eyes. I can't see you overanalyze everything, girl. Cause you can't put your trust in everything. But it's a must cause your body keep flirting. Make the rhythm just keep on working. Baby girl, I'm hurting. Cause your body does keep on twerking. But your eyes keep looking and lurking. I got all the time in the world. Let it talk to me. Set it. Just slow it down, let your body speak. Turn it up. I know that timing is everything. Let's do this. How long I got is infinity. Infinity. Let it talk, step, step. Baby girl, don't you worry, not fret. Let it talk, step, step. Look how long me and you fi connect. Let it talk, step, step. Yeah, shake it up, don't you worry, not fret. Let it talk, step, step. Yeah, look how long me and you fi connect. Hold on tight, baby girl, come and love when you raise it back. Tell the DJ turn it up max, blast it up, ain't no turning back. So long. I got this love to give you one time, and boy you're moving so fine. You got me losing my mind. Let it talk to me. Just slow it down, let your body speak. Right away. I know that timing is everything. No play. How long I got is infinity. Infinity. Let it talk, step, step. Baby girl, don't you worry, not fret. Let it talk, step, step. Look how long me and you fi connect. Let it talk, step, step. Shake it up, don't you worry, not fret. Let it talk, step, step. Look how long me and you fi connect. 걸음걸이고 잘라버린 듯이 walk Don't care about a thing 난 내 기분대로 walk 걸음걸이고 장난 듯이 삐끗어 누가 봐도 나처럼 난 걷지 on the beat 박자에 맞게 미끄러져 걸음이 좌우로 흔들리지 넌 메트로놈의 침늘 여유롭지 원래 내 일이지 눈길을 끄지 내가 그 원인 Get on my way up cause I'll be buzzing 문제는 다 pass 다 털어내만지 굳이 시간 쓰지 않지 내 시선을 뺐어 I see you crushing 나름 좀 봤다 여유가 뺐어 언제든 난 stepping 돌아보낸 그คู่แรกนะครับ ฟ้ากับส้ม สรุปนะพี่ดูจากสีแดงที่ผมถามคือข่าวมันไม่ทั่วถึงน้องอาจจะบอกแต่ว่าตำรวจเล็กเข้าใจไหมข่าวมันไม่ทั่วถึงเพราะว่าคนเนี้ยมันก็มาขอตัวเองจากเพื่อนที่รู้จักแล้วก็จะมีสีด้วยสีก็แข่งเป็นเดียว การแยกไปเลยเป็นของผมได้ สีก็จะแข่งเป็นเดียวแล้วก็สีแต่ละคนนี้ต้นไม้เด็กก็จะแยกจะไม่มีปัญหาอะไรไม่น่าสำคัญเพราะว่าจะมีที่ดูแลกีฬา เอาแล้วผู้แรกตั้งค่าอยู่ครับ โอ้โห2 ใน 3นะครับ ถ้า2-0ดับจอ ขยับมีให้ได้ระยะ ได้ระยะนะ สีฟ้าขยับซ้ายไปหน่อยลูก สีฟ้าขยับซ้ายไปหน่อย สีส้มขยับตามหน่อย เก้าอี้ขยับให้ได้ระยะสายตาตัวเองขยับเอา เรื่องประเภทเดียวใช่ป่ะ เรื่องประเภทเดียวอยู่ไหนลูก
เอาเราตัวนู้นเลยเร็วเหลืองเจอก้าวดูดิเหลืองเจออะไรเจอฟ้าสีฟ้ามายังประเภทเดียวเอานู่นเลยคู่นู้นเลยเอา เหลืองฟ้าสีเขียวมายังลูกประเภทเดียวสีเขียวมาปลายเอาเหลืองฟ้าก่อนเลยแล้วก็นั่งอยู่ด้วยกันไอ้อะไรก้าวดู ทีมแรกเป็นทีมตั้งค่านะอันนี้กองเชียร์เขียวกับเหลืองกำลังตั้งค่าอยู่สีม่วงประเภททีมมาไหมครับสีม่วงยังไม่มานะประเภททีมเหมือนประเภทโมบายนะ2 ใน 3แต่ถ้า2-0แมตช์ก็จบเลยสกอร์แรกครับ ตัวนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นนำไปแล้วครับผม Now
สีม่วงประเภทคู่เดี๋ยวนั่งรอเลยเดี๋ยวเจอฝั่งนี้สีม่วงเดี๋ยวเจอสีฟ้าลูกไปนั่งรอเลยประเภทคู่แมนยูทิ้งห่างไปเป็น2-0โดยมาเทอุสคุนย่านะครับโดยการแอสซิสต์ของนักกีฬาที่มาใหม่ใครยังไม่ได้รายงานตัวมารายงานตัวด้วยนะครับเป็นอันว่าจบครึ่งแรกนะครับ I'd like to ask you to join me in wishing our birthday boy a very special birthday. Everyone, please welcome to the field our players. เอาเกมเริ่มครับในขึ้นหลังครับผมแม็กไกวร์เสียบอลครับเอาทำยังไงครับเอาลูกคุกคิกเคลียร์ออกมาครับโบโมโยนไปครับโอ้โหเขี่ยออกมาได้แถวสองซ้ำไม่เข้ากรอบสีเหลืองประเภทคู่มาคู่ห่างเป็นสีเหลือง3-0ครับ
สีเหลืองประเภทคู่ที่อยู่ไอ้9อ่ะ9เรียกได้ไหม เป็นจามินเชโก้ครับผม ประเภททีมมอต้นมีมารายงานตัวด้วยนะครับสีส้มรออยู่แล้วส้มม่วงส้มฟ้า The attendance for this match was 71,898. There will be 3 minutes added time.
ต่อไปสีเหลืองเจอสีแดงนะรอก่อน Welcome to those who have joined us all here on a beautiful, clear evening. The conditions contributing to a fantastic atmosphere in the stands. This really is the place to be. I'm Peter Drury and providing analysis and สีนาย expert เพิ่งมา opinion ใหม่ยังไม่ได้รายงานตัว alongside มารายงาน Jim ตัวด้วยนะ Beckett. โดยเฉพาะประเภทคู่ It's good to work with you. I'm really looking forward. Shot a goal! There it is! Well, once more, it's him. And we can't be surprised because his instinct for doing this is incredible. That was a given. It always was. Again, that's terrific movement, Peter, and an even better pass. It's beautifully played. So the game's first significant moment. And he stands tall, impenetrable. Now it's Haaland. Gets a good foot in there. Aims beyond the defence. Spread neatly. Well, that pass surprised everyone and not in a good way. He's free, big chance! And it's in!
again in a trice, and they are soaring. Oh, a horrible error, and he has nowhere to hide. Oh, how can they be so careless, Peter? It's too casual. They were never going to get away with that kind of sloppiness. Cabo Verde are now luxuriating in a 2-goal lead. To be expected, Peter. They've gone and stepped it up, something they've been threatening to do and will continue to do by the looks of it. Can he get on the end of this? Not the most accurate pass. Oh, terrible mistake. Ruben Diaz promptly onto that, and that is that. Nicely spread. Searching pass he's played there. He's in plenty of space here, and he's managed to get free. Cross is blocked, and that's a corner. Cabo Verde with their first corner, the first in the game for either side, actually. They've played it short. He's in a great position here. Over to the right flank. Oh, right place, right time. And now they can spring out of defence. Now it's Foden. Semenyo, just about within shooting range. Chance here to counter. Well, that's beautifully weighted. Semenyo. Oh, he's felt that, hasn't he? Oh, well played, well sorted out. Oh, he's found support out wide. Can he latch on to this? And the goalkeeper's got a good palm to that. Bernardo Silva. Now it's Haaland. Stood up well to him there. And he's got away from it. That's rather hopeful. And here's the chance to counter. Always onto this. Pass somewhat off target. Now that looks a decent ball. And the referee says that is that for the first half. What do you think we're up to after 45 minutes? Well, Peter, at 2-0, you're faced with the choice of just trying to see the match out or forcing the issue even further. I'd always be inclined to go for the latter, go for the third, especially with a full half of football still to play. Cabo Verde are heading into the break, very happy with how it's gone so far. And if you have just joined us, well, we've just begun the second period here. Rodri. Stones. Defending was strong and firm. Looking for options for movement. Bernardo Silva. And Savinho. Haaland. And that has left him in a heap. Savinho. Here's Haaland. Cabo Verde are 2 up early in the second half. In with the challenge. Challenge just a bit on the firm side. Haaland is fouled. And it's Rodri. And here's Foden. Now it's Haaland. That's destined for the flank. Oh, there's a probing ball. He can run onto that. He's found the way through. Takes a shot! Euphoria, utopia, and they are cavorting. And with that, it is pretty much a done deal. A truly wicked strike, nigh on perfection. Oh, what a hit, Peter, and there was nothing lucky about it, let me tell you. It was measured, it was simply inch perfect. A case now of complete control. That's going to go a long way.
They're back on the ball again. Threads one in. He's getting hounded, really hounded. Oh, can he get onto this? It's not an especially good pass, that. Well, the moans and groans from the stands now are very audible. Cabo Verde are almost home and dry now. The pressing's intense and it's paid off. Into the last 5 minutes. Pass is coming off in quick succession here. And it's made its way to him. Takes aim and crosses. Easy enough for the goalkeeper. Lovely pass, but can he get there? Spread neatly. Oh, that's a key interception. Referee looks at his watch and blows his whistle. Well, that was a tale of two very different teams. One driven, ruthless, prolific. The other quite the opposite in all of those areas. The result, a very accurate reflection of what we saw. แมตช์ So what do เล่น you เป็น take? แมตช์ลูกสีม่วงอยู่บาลูกม่วงประเภทคู่ม่วงประเภทคู่เจอฟ้าเดี๋ยวส้มพักก่อนลูกมาเลยสีม่วงมาเลยลูกเดี๋ยวส้มพัก1คู่แล้วเดี๋ยวส้มเจอม่วงลูกโอเคฟ้าจอยแรกเหมือนเดิมสีม่วงมาลูกส้มพัก1คู่นะเดี๋ยวส้มมาใหม่เปลี่ยนทีมเลยลูกเปลี่ยนทีมได้ไหมSo I put it on the table, I won't ask you twice because I'm grown and I've been here before. It's been too long and life's too short. Sit around just feeling Put it on the table, I won't ask you twice because the light bulb is energy saving and it takes its time illuminating. When I will see all of the mess you're making, the mess you're making. Bringing me down, not picking me up, yeah. Or just kicking a can down the road, telling me yes when it really ain't it. And I don't wanna stay in this พอต้นส้มกับเหลืองเตรียมตัวนะครับประเภทคู่
าวเดี๋ยวคู่เหลืองกับเขียวพักเอาเป็นมอต้นเข้าเลยแล้วครับมอต้นที่เมื่อกี้บอกไว้เหลืองกับอะไรลูกที่บอกเรื่องสีแดงเจอเหลืองลูกเอาแดงมาเลยประเภทคู่สีแดงเป็นจอยหนึ่งสีแดงนั่งฝั่งนี้สีเหลืองฝั่งนู้นเหลืองฝั่งนู้นเดี๋ยวพี่เซตเครื่องให้แป๊บนึงปรับเป็นปุ่มของตนเองลูกเดี๋ยวพี่เซตจอยครับอันนี้แมตช์แรกนะฟ้ากับม่วงSo here we go, yet another page in this long rivalry that has existed between two grand teams. One that looks as though it will continue no matter what else happens, no matter what the hand of fate deals both of these parties. It has the look of a glitzy, grandiose occasion. And few venues rise to an occasion quite like this one. It is, of course, the world-famous Old Trafford. This is always a game of consequence. Well, don't let the word friendly get in the way of a good rivalry. These players certainly won't, Peter. You wouldn't have thought they would. You've got to expect this to be full throttle, surely. Yeah, they'll be as strong as usual, but I'm sure these players will commit their all. We are just getting started. McAllister. ชอบไปเดี๋ยวรอเลยนะเดี๋ยวเข้ารอบรองแล้วส่วนมอต้นรอบแรก Tell me this, who are you looking for in particular here? Yeah, Alisson. He's an excellent shot stopper, Peter, first and foremost, but he's just as good at creating chances as he is snuffing them out. He can spread the ball out quickly to both wings, whether it be with an accurate long pass or a quick throw, and that places him in the top order of the world's keepers. Yes, getting the best out of him will count for so much. Knocks it into space. Yeah, he's fouled him there. And the referee has shown him a yellow card. Cleared without hesitation. That's a modern defender's instinct from... Decent chance! Oh, he hit that sweetly. Šeško clearly feels he did everything right there. He really wasn't that far away. That's an imaginative pass. Now that's well seen too. Well, he got rid because he was under pressure. Manchester United couldn't do a whole lot with it there. They could do with more sharpness in their passing. Great defending, strong and determined. No, that's been intercepted. McAllister. And it's Gravenberch. Yeah, they were looking for a counter-attack. Floated through. And that's a simple one for the keeper. Well, a few of his teammates are quite furious with him as they felt they were within reach, but he made nothing of it. His boss doesn't look too amused either. Chiesa! Well, now it's a race for the ball. Frimpong. Well, a goal here just before half-time could mean a great deal. Bruno Fernandes. Manchester United do have a chance to counter here. Šeško!
He came in hard, very hard. Tries to play it through. No luck with that dink over the top. That's the end of the first 45. Well, it was a half of could-haves and should-haves, but as the whistle blows, we remain where we started. Plenty for both managers to mull over here. So neither side yet off the mark. After all that probing and testing the waters, here's hoping for a more open second half. So, no breakthrough from either side, 0-0 after 45 minutes of action. And just a quick reminder today to please drink responsibly. Anyone appearing intoxicated or behaving in an inappropriate manner will be removed. Thank you very much for your cooperation. Everyone, please welcome the two sides. And we get things going again. Both sides defensively robust up to now. Chiesa! And the shot! He's done very well to get to that. He's definitely living up to the occasion here. He just loves being out there amongst it. Well, height could make all the difference on these set pieces. Soboslai goes short. And now a sudden chance to counter. That's just playing it safe and simple. Soboslai. Šeško. And he's made sure that's not getting through. It's a poor throw that, picked off with relative ease. Now he's got space here. Oh, he had to make that. He's having a pop! No, just not quite. Well, distance never seems to be an issue for some players, and he's certainly one of those. The opening was there, I guess. Worth a try. And it's Frimpong. Pass somewhat off target. Well, there's the clearance. The attendance for this match was 71,000. Well, Peter, just see here how a lot of the attacking players aren't dropping back anymore. And that means just one thing, I suppose. Yeah, they just simply want to engage the counter-attack. Burmo showed plenty of zest in getting to the ball, but couldn't quite sort it out. Isak. Hoisted in. Bruno Fernandes. That's really well manoeuvred. And the break is on. Now that looks a decent ball. And he's found a way past. You have to expect that from everyone now. Mazraoui. And he's well positioned here. That's going to go a long way. Oh, he's done very well to take that back. That's destined for the flank. Crosses it into the area. And that's the keeper's ball. Don't you just love the level of intensity here? Neither is prepared to back down, and to be honest, that's how it should be. He's gone down, but the referee just tells him to get back up again. Have beautifully policed that midfield. The opposition have been handcuffed. And that's very disappointing, it has to be said. That's a foul, no two ways about it. And he's going to have his name taken.
Substitution for Manchester United. So we have Number movement on 13, both benches. Šeško. So a double change Number here, 19, and both changes are Edmund. offensive. Well, it'll be interesting to see what Number system they'll be playing with now, 16, Peter. Hammond. Number 11, Zirkzee. Substitutions taking place. Gravenberg, and it's Wirtz. Nicely weighted ball, and the through ball. Real chance! And the keeper couldn't hold it. And that is doing no harm at all. There will be 3 minutes added time. Not the best distribution from the keeper. Zirkzee. That is good progress on the left. Bruno Fernandes. Zirkzee. And it's Menu. Loose ball now, and there's a chase on to retrieve it. Zirkzee finds himself offside. That's it, there is no more. It is going to penalties. So, by accident or design, neither team is giving way. Well, it was a pretty engaging game that flew by. The separation now has left the penalties. For our charity fund. So a massive effort from both sides, and their reward is the agony of penalties. It's almost time.ประเภทเดียวมอต้นนะครับ ทีมที่เข้ารอบรองเตรียมตัวไว้นะ ตอนนี้มาปลายรอบรองแล้วนะครับ ส่วนประเภทคู่ยังเป็นรอบแรกอยู่นะ Boy, you can feel the tension. An exchange of Ow, stares, God, and we're me. ready to go. เต็มหลอดเลย เต็มหลอด 1-0. Well, so far, so good, Peter. Alisson stares down his opposite number. Denied! He's made the save! Well, in trying to get clever, that ended up being too comfortable for the keeper. This to put them 2 up. No, he's hit it right at the goalkeeper. Oh, he never looked comfortable over that, did he? Isak, second in line for them. And he duly obliges. We're on to number 3 here. That's a good penalty. You need a very strong mind in those situations. Any penalty that goes in is a good one. Ekitike is third in line. Oh, the upright and back out. Oh, that's unlucky. Got almost everything right. Manchester United with the chance to go 2 up. Great stop! And the keeper punches the air. Well, he felt the goalkeeper outstared him there, which gave him the edge. McAllister is a picture of calm despite the moment. Looks like he's done it 1,000 times. Never looked like missing. Zirkzee, the last of the designated 5. Oh, it's saved! Straight at the keeper. Well, he didn't hit that with any sort of conviction, and it's an easy save in the end. Everyone here are holding their breath. And there you have it. So it has all ended in hurt. The team played their parts in a terrific...
แมตช์แรกนะสีม่วงชนะไปแมตช์ 2ไม่ต้องเปลี่ยนทีมนะลูกเอาทีมเดิมทีมเดิม And so the calm before the storm. A game this so engraved into sporting history. These two teams have squared up so many times before. It is a rivalry whose significance has never been diluted and never ever will be. All stemming from that simple dread at the very idea. Šeško! He doesn't look too happy with that. And he cuts out the supply. Maciej Cunha. Out towards the flank. Deftly away. If they want to counter, they could do with more speed. Played in with purpose. And the shot! Oh, what has happened here? And it's come back out to him. And he has his goal! And he's only too grateful to capitalise on the keeper's misfortune. That's really good anticipation too, Peter. Just instinctively knew where the ball would be and where he needed to put himself. So we have had the first significant moment. It is 1-0. Well, that's changed the mood entirely, as you'd expect, Peter. It'll be fascinating now to see what kind of reaction it will cause. Now it's Maciej Cunha. Shin to shin, bicep to bicep, and he wins out. Dorgu. Well, I wouldn't quite advise they should resort to risk-taking at this stage. There's plenty of time left yet. And it's Menu. And he's gone looking for safety. Great vision. Bruno Fernandes gets into a good position. Now, try to spin that positively. I certainly can't. Can he spark a counter here? He is through here. Big chance! And a neat finish. They are purring, truly purring. The movement so precise, the finish sumptuous. Just when they thought they may be in at one end, they end up shipping a goal at the other, and it's all due to wonderful counter-attacking. They hardly had time to even react, and there's only one word to describe that: clinical. สีส้มประเภทคู่มอต้นเตรียมตัวเลยนะเดี๋ยวเล่นรอบรองนะยังไม่เข้าชิง There's นะ a สี certain ส้มประเภทมอต้น authoritativeness in everything they do now. If they want to kill off this game, now's the time to get it done. Mazraoui calmly anticipates. Just 5 minutes left until the break. Lovely pass, but can he get there? Maciej Cunha. Chance! And that has been cleared. Has a look and plays it forward. There will be 1 minute added time.
And it's Kirkes. Showing great feet there. Kirkes stood it. Quick look at his watch, and the referee whistles for half-time. What do you think we're up to after 45 minutes? Well, I think things have worked out pretty well so far, Peter. If it ain't broke, don't fix it. So I think the manager has to resist change at this stage. So that's how it stands at halfway. We'll be back with the second half very soon. And please welcome our lads to the field. So the action resumes. Well, I think they have to be positive despite the scoreline. The one thing they don't want to do, Peter, is give away an early goal. But they can't afford to get too cagey either. So attack with real devilment, go for that goal and see if they can unsettle them. Frimpong drives forward on the overlap. That's a lovely, neat pass. Now, what about a counter-attack? Well, played right into his path. He's got plenty of space out wide here. Menu. Look, they've had their chance to regroup and rethink. Now they've got to... Gets his head on it! Went with his head, but couldn't steer it in. McAllister. Liverpool are a team that's fond of the low block. They sure defend in numbers. Yeah, the whole point being to go back to front as quickly as possible, Peter. Of course, once the ball has been moved. Balls over the top, long diagonals, that's the plan. All he needs to do is to place this between the goalposts and basically let them attack it. Manchester United are looking to go forward now. He's in a great position here. Nothing wrong with that tackle, ball won cleanly. He's picked his way through. Kirkes. Burmo. They've got to make this nice and quick. So, Jim, is that the manager telling the forwards that they must stay forward for now? Well, I think he just is concentrating on the shape here, and he wants them to press as high as they can and get in the right position to do that collectively. That's really well cleared. Martinez. Maguire cuts out the pass. And it's Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. Mazraoui receives it in a good position here. And they've managed to get rid. The referee's awarded a free kick. And just to confirm that the referee did issue a yellow card for that earlier incident. Disappointing, very disappointing. He knew what he was... There's the shot! Just too high. ผู้แดงก็เหลี่ยมทีมเดิมลู Really ก looked sharp out there. That first ทีมเดิมต้อง touch, เตรียมทีม sensation. Well, there's the clearance. สีส้มมอต้นรอรอบรองยังไม่ได้ชิงนะไม่ได้ชิง Dorgu. Now it's Matthew. And a chance! Goal! Manchester United! Back to within one! Interesting! And he stuck it away as if laser guided. Just way too good, Peter. The keeper was never going to stop it. Manchester United cut their depth. Oh, given away! He's had it taken off him. Well, that looks a decent ball. Well seen, saw that coming.
2 added minutes has been indicated. Nicely intercepted. Šeško. Maguire. Can he finish? And he's found the net! And right near the end, we have parity. Unstoppable. Just how do they contain him? That's it, there is no more. It is going to penalties. So there was to be จุด no โทษอีกแล้วครับ definitive ระหว่าง result. ฟ้ากับม่วง Well, it was a pretty engaging game that flew by. The separation now is left to penalties. So we've gone as far as we can go, and this will now be decided by penalties. It's almost time. Real tension here then as the first man readies himself. So this one to set the tone. And he's gone and missed it. Oh, I feel for him. So, a duel between the keepers. No! He's gone and missed as well. And the release was not to come. Well, any doubts, you just put your foot through it, Peter. Šeško, second to go. Well, he totally nailed that penalty, picked a spot, didn't change. McAllister is looking to do his bit. Never in doubt. So both teams on the board. Burmo, the third man up. Great stop! And the keeper punches the air. Well, he had a little look at the goalkeeper, and maybe that put him off. Ekitike is the third man to step forward. I actually think he was quite brave to do that, Peter, but it was the right result. Manchester United are looking to him to tie things up. No, he's missed! Well, he clearly didn't get the contact he would have liked. So it's all on the shoulders of the keeper. The decisive moment. Manchester United fall short in the lottery that is the penalty shootout. ส้มประเภทคู่ As มาเจ that อ is, ม่วง the เลย two ครับ sides ฟ้า have พัก been ฟ้าแข่ง inseparable สำเร็จแล้ว after 2 hours of action. ส้มประเภทคู่ส้มประเภทคู่มอปลายลูก So there it is. What struck you มา most เจอม่วงเลย about ลูก that? เล่น Well, you can never predict the results ยัง of มีโอกาส these เข้ารอบลูก games ถ้าชนะ as your usual indicators like form become pretty irrelevant. It's a tough one to take, but these players have got what it takes to come back from this. กรรมการเรียกส้มประเภท That's คู่ where we นะ have to end ส้มประเภ it ท from คู่ me, Peter เจอ Drury, ม่วงเลยลูก and my co-commentator Jim Beglin. A very good evening to you all. ม่วงเจอส้มม่วงเป็นฮะไอ้นู่นแหละรู้แหละมันมีคนไม่เป็นไรเอาเลยลูกเล่นตามโปรแกรมไปตามโปรแกรมนอกจากลูกเอาส้มเข้าเลยลูกเร็วโอกาสยังมีเอาเลย
เมื่อกี้ไหนจอยหนึ่งเมื่อกี้ไหนจอยหนึ่งอ๋อจอยหนึ่งเขาเอาไปแล้วตั้งมา Get time to chase cloud. I'm not happy, nobody like me, I can't shout. Too many people in the world, not enough souls to make humans. And everybody know this life no balance. Some guy love feel like them think a game, them fin woman while when them think with him. Them think them know, them just know the name, what will be must be. ตั้งค่าอยู่นะครับ I know they play them games, coming out the competition. But everybody they play, I better pass my brother. สีส้มมอต้นเตรียมตัวเลย ประเภทคู่นาวารอเลยได้แข่งแล้วซ้อมตั้งแต่เช้า Everybody they play, I better pass my sister. Some guy brag and not put in a work, and a grudge who work for what we deserve. When the reservation them say pre-reserve, what will be must be. When of us they move like them are greedy and put out negative in the universe. When them not try uplift, not free the turf, what will be must be. สีฟ้ามอปลายประเภทคู่รอลุ้นนะครับมี3แต้มเท่ากับสีม่วงแต่สีม่วงเหลืออีก1แมตช์ แมตช์สุดท้ายของรอบแรกครับในกลุ่ม A นะครับของประเภทชายคู่떠나보는 그 날 널 삐끗
about a thing 난 내 기분대로 walk 걸음걸이 고장난 듯이 pick it up pick it up 걸음걸이고 장난버린 듯이 walk don't care about a thing 난 내 기분대로 walk 걸음걸이 고장난 듯이 pick it Hello and welcome one and all. The atmosphere building very nicely here. Gorgeous, gorgeous evening. The skies are clear, the noise is fervent, the atmosphere frenetic. I'm Peter Drury and see. I could never fit nobody. I'm only here to party. Why you trying to fit? I'll disappear. Oh yeah. No time for no bad energy. You don't want no smoke. You don't want none of that. No, you won't be in front of me. I won't show no love. You won't get none of that. No time for it. No time for it. No time for it. เหลืองชนะ2 แมตช์แล้วใช่ไหมเหลืองไปรอชิงต่อไปแดงเจอส้มรอบรองลูกแดงอยู่ต่อแดงอยู่ต่อนี่รอชิงนะไม่ต้องไปไกลส้มม่วงกำลังจะเริ่มครับรอบแรกแมตช์สุดท้ายส่วนมอต้นประเภทคู่เป็นรอบรองแล้วนะประเภทเดียวตอนนี้ก็รอบรองทั้งหมด
don't you worry, no friend. Let it talk, step, step. Look how long me and you fi connect. So welcome one and all to a picturesque evening here, a clear night, all the ingredients for a showcase game that the passionate crowd demands. I'm Peter Drury, and providing analysis and expert opinion alongside me will be Jim Beglin. Thanks for the intro, Peter. I've been soaking up the atmosphere and I'm really looking forward to what lies in store. Have a look at this. It is what you anticipate here these days in London North 7, an undulating red and white wave, an Arsenal wave which envelops the team. It is a monster matchup, Jim Beglin. Well, at least on the face of it, Peter, there's very little at stake in this. But, Jim, but... Well, it still gives ample opportunity for some fringe players to make their case. So I'm inclined towards something that's still high in intensity, in conviction, in tempo even. And that's not a bad thing. So straight into the action. Who do you think this turns on, Jim? Well, I think the fact that this guy, Salim... Mbappe! And that is doing no harm at all. Incredible. He had all the time in the world to pick his spot as well. Bellingham. In with the challenge. Norgard. Oh, he's managed to get himself offside. It's a pretty loose pass. Martinelli. Gyökeres. Well timed, excellent interception. And he's been shifted off it. Now it's Ødegaard. Oh, that's a key interception. Valverde. He has found the way through. The defence opting here for strength in numbers. Arsenal are still to register a shot on target. As a matter of fact, a shot of any type. Now, can they get him away? Oh, he's... Vinicius Junior! Vinicius Junior is flagged offside. Looking to play him in. Oh, that is asking for trouble. Oh, that pass isn't the best. Carreras is offering some sort of an apology there. Yeah, he just didn't seem to get enough on the pass, Peter, did he? Not the most accurate pass. They've been denied a chance to develop any rhythm in the passing department. Pass is coming off in quick succession here. Bops him off it and wins back the ball. Gyökeres. And it's Ødegaard. Nicely weighted ball. Shot could be on. Shot, surely! He's delivered all right! And a trademark move ends with the inevitable classy finish. Just when they thought they may be in at one end, they end up shipping a goal at the other, and it's all due to wonderful counter-attacking. They hardly had time to even react, and there's only one word to describe that: clinical. So the first moment of real significance. Well, this will present the manager with a few interesting options, Peter. Try sitting on this, or... And he's tried to lob him! Looked to surprise the keeper, but missed the target.
I actually fancied him to score then, but we should give the keeper credit for doing his bit. And the goalkeeper's got a good palm to that. And he can clear it away. 2 added minutes has been indicated. Oh, he's trying to skip past his man. Oh no, this does not look good. And we've reached half-time. So a steady, solid and more than satisfactory first half. They've got the lead and that gives them something to build on after the Everyone, break. please welcome the two sides. Arsenal unable to get back onto level terms before half-time. They trail 1-0. It's been a pretty tepid display. They'll want to use this break wisely to regroup and come out with some fresh initiatives. This is all still very salvageable, maybe even winnable. So that's it for the first half, and everyone takes a well-earned rest. So straight into the second half. Arsenal really need to bring up their intensity and rhythm a notch or two, Peter. Just looked a step too slow on everything. He gets the ticking off and needs to be very careful now. Yeah, and he has to change his ways, or this referee could soon change his status. There's the shot! Crossbar comes to the rescue. A collective sigh of relief from the defence. Modern football for you. You get zero time to think on the ball. Take too long, and that happens. It gets pinched. This is good pressing. They're not short on bodies. And once more, he proves rigid and robust. Martinelli. Oh, he's felt that, hasn't he? Odegaard. Where it came from. It's Saka. Oh, good-looking ball. Brahim Diaz. His chance! The It's hit the crossbar! 62,005. And he nearly went all the way. Brahim Diaz certainly looked hungry and exciting on the ball. Confidence is at play here. That is good pressure, just hounded him off it. And he's gone looking for safety. Madrid have really been terrific at snuffing out the threat. Now for something different. Whatever happens, that's the kind of movement which raises hope. And the keeper gets his hands on it. Some resolute defending there. Howson cuts it out. And it's dealt with by the outrushing keeper. Lovely pass, but can he get there? They may end up with some regret with this tactic, but you have to admire their commitment to goals. And they are prompt with their pressing. Yeah, that does look quickly taken. Gets a good foot in there. Alexander-Arnold with the challenge, and he has given away a free kick. And he's lifted it over. I was expecting him to play it in until I saw his run-up. Oh, they could be caught out. Can he finish? It's in! Arsenal are level. An act of great generosity, accepted gratefully, indeed gleefully. Well, you've got to give him credit for pressing so quickly there. So they have it all to do again.
Well, needless to say, Peter, they're eager to get going, but you have to wonder how much these boys have left in the tank. I think we might be done here, Peter. I don't see there being enough time for them to try again. Chance for a shot! Oh, that wasn't the worst effort in the world. That is a really good chance missed, Peter. Certainly the way he's been playing. Gyökeres. Foot in. There will be 5 minutes added time. No, that was never going to make it. And he's intervened well there. And it's Bellingham. He can run onto that. That's the throw. Cross goes in there. And he's made sure that's not getting through. And that is that. There is only one way to decide this now. So there was to be no definitive result. Well, it was a pretty engaging game that flew by. The separation now is left to penalties. So it is that dreaded time, the time you realise that only penalties can decide it. So spot kicks imminent. Gyökeres to get things going. And no mistake. Well, so far, so good, Peter. Mbappe is the next man in the spotlight. 1-1. A swift riposte. Saka is second man up. He's missed it, it's wide! And the release was not to come. I don't think he ever really looked comfortable, put too much pressure on himself. Oh, that's a great get by the keeper. That is how you answer the call. Well, Peter, I think he did well to hold his nerve then. Probably gave him that ดีแขนไรครับ important edge. กำลังจะซัดประตูไปไงครับติโมกุนตัวครับเรียบร้อยครับเอาเซฟไปแล้วโอ้ Well, he had a little look at the goalkeeper, and maybe that put him off. Valverde, the third man up. Well, if you have any เอา doubts, เรียบร้อยครับ that's เรอัล what มา you ดริ do ด to ตามเป็น conquer it. 2-1ครับ Arsenal are looking to keep pace here. นี่ครับมาร์ตินโอเดการ์ดหรือเปล่าครับวันนี้ครับไปแล้วก็เรียบร้อยครับติโมกุนตัวเซฟไปอีกหนึ่งครับ Well, whatever he did, it worked, did it not, Jim? Gamesmanship or not, Peter, whatever he did worked the treat. Everyone here are holding เรื่อ their งของ breath. มาดริดครับจูดเรียบร้อยครับ That will ไอ้ do it. จูดซัดประตูชัยครับ All short in the lottery that is the penalty shootout. As cruel as that is, the two sides had been inseparable after 2 hours of action. So Jim, quite a game, decided in the end in the only way it could have been.
Well, what a sight this is. A beautiful evening and the promise of a match that will really get the juices flowing. I'm Peter Drury and this is Jim Beglin. Well, thank you very much, Mr. Drury, and hello to everyone. Well, there is here a great sense of expectation as to universal contentment. The Emirates embraces Arsenal once more. Well, this is the perfect game for all parties, not least the neutrals who've just come to enjoy it. It'll be interesting to see how these teams will go about things in the knowledge that there's nothing riding on it. Yeah, maybe there is some scope for experimentation. Yeah, I suppose something different to the norm. That would be an interesting prospect. It could get combustible. Chance for a shot! He's delivered all right! Well, once more, it's him, and we can't be surprised because his instinct for doing this is incredible. And a trademark move ends with the inevitable classy finish. Look, if you shot a goal! And there's a goal! 2-0, and in next to no time! And that really is so impressive. Yeah, and having the thrust to get there is one thing, having the composure to score is another. And yes, it's him again. Madrid are sitting pretty. He's having a hit! And that is certainly not what he had in mind. Carreras clearly felt that distance wasn't an issue, but maybe there were better options for him there. Brahim Diaz! He's done very well to get to that. Brahim Diaz is offering a wry smile there. Madrid with their first corner, the first in the game for either side actually. He leaps บูลิง for แฮ it. เปิดไปครับผมผู้เล่นส่วนเตะออกมาสกัดไม่ผ่านครับ And now they can spring out of defence. The most accurate pass. ตอนนี้เป็นคู่ชิงชนะเลิศประเภทเดียวโมบายนะครับของทั้งมอต้นและมอปลาย วิ นะ นีจูเนียร์ครับ แข่งเสร็จรอรับราง แข วัล น ด้วย ไร นะ เปิดมาทางข้างไปครับผม ส่วนประเภทคู่มอต้นเป็นรอบรองนะครับ Pinches it off him. คู่มอปลายเป็นรอบแรกแม And ตช์ here's สุดท้าย Martinelli. ลุ้นกันเข้ารอบ He's intervened well there. Carreras. Now, can they get him away? Now it's Mbappe. Rice spots it and intercepts. And here's the chance to counter. Genuine physical edge about this game. It is quite attritional. And it's Valverde. Showing grip. Takes a shot! No, just not quite. Brahim Diaz has taken on too much there. That isn't one of the areas he thrives on. Oh, shooting chance! And a terrific save from the keeper. Valverde clearly thought he had the beating of the keeper. Madrid have their second corner now. Martinelli getting this one clear. That is good strength. Saliba did just about enough to come out on top there. Neither party overly willing to compromise. Carreras kept his eye on it, and he's there. It's a pretty loose pass. Oh, what a mistake! There will be 3 minutes added Gyökeres. time. Carreras. Wriggles his way through. Oh, great run, magical!
The referee says that is that for the first half. Any opinion you'd like to express on the first half? Well, I'm looking at the body language, Peter, and it doesn't look great. It's going to be pretty hard for them to pick themselves up from here. But there's still a maybe at play. Maybe they'll thrive on the adversity. Well, that just about sorts out the first 45 minutes, and we'll be back with the second very soon. So straight into the second half. Well, I think they have to be positive despite the scoreline. The one thing they don't want to do, Peter, is give away an early goal. But they can't afford to get... He's been taken down and the referee has pointed at the กรรมการ spot. วิ่งไปชี้ครับ จุด Really could have done without this. Raya must save this. ริดได้จุดโทษครับผู้สังหารจุดโทษเอาหายไปแล้วเลือกเป็นจีโวกุตัวครับมายิงจุดโทษเองว่าครับประตูดวลประตูครับผมเอาแล้วก็วิ่งไปแล้วก็โดนแซงออกไปแล้ววู้ฮู้ Oh, he's missed it. A cool head was needed there, and we got anything but. Saliba clears it away. Turns back here, probably the best option. Shin to shin, bicep to bicep, and he wins out. Oh, that looks a foul. Yep, referee's given it. And he's going to have his name taken. I just think it was a cheap foul to give away. กาเบรียลมาร์ติเนรี่ครับเมื่อกี้นี่จะเปิดโดยวิลเลียมซาลิบาครับซาลิบาวิ่งไปแล้วก็เอเบริซีเอเซ่ครับว่ายังไงครับแล้วก็ปาดไปHorribly mistimed, and it's given penalty. จุดโทษ จุดเหมือนกัน Chance now from 12 yards. The keeper doing his best to put him มา off. ตินโอเดกาครับกัปตันมาตินว่ายังไงครับกุดตัวอยู่ต่อให้เลยครับติโบว่าไงแล้วก็โดนเซฟไปแล้วครับ And he's missed altogether. Not the best spot kick I've ever seen, but they've got to keep their heads up and chase this game. นี่ครับลิกาโดกาก้าครับมาชมเกมด้วยครับแต่ว่านอนอยู่ครับลิกาโดกาก้าครับ เราได้มุมครับตอนนี้ครับ Madrid can now introduce the first of their substitutes. เปิดไปครับลูกหมูเป็นลูกทีเด็ดครับว่ายังไงครับโอ้โหการออกมา The attendance for this match that's was a throw-in. 60,179. No way through there. Oh, it's come loose. เปิดไป And it's been hooked away. Could be danger here. Whatever happens, that's the kind of movement which raises hope. Shapes to shoot! Relentless! Just relentless! And with that, it is pretty much a done deal. That is lovely, finished with amazing expertise. Well, it's one of those, Peter, when you've got to take มา your ริด hats off นำห่าง and เป็น just say, 3 ประตูต่อ 0ครับ 3-0 and things are starting to look awfully cosy. What a throw in. And he's managed to gift it back. And he's managed to get free. Great ball, and he tries a shot! Oh, extraordinary. oh, what a chance. He probably had more time than he realised. And it's with the keeper.
Now it's Bellingham. Just about up to 75 minutes. Some excellent tackling here, and that one a perfect example. Timber. อัปเดตสถานการณ์นะครับตอนนี้ประเภทเดียวนะครับทั้งมอต้นและมอปลายกำลังชิงชนะเลิศอยู่นะทางซีกขวาของหอประชุมนะส่วนประเภท PC คู่เนี่ยเป็นรอบแรกนัดสุดท้ายของสีม่วงกับส้มแล้วก็มอต้นเป็นรอบรองของเหลืองกับส้มนะครับ They've been denied a chance to develop any rhythm in the passing department. Now he's running away. Oh, great feat that. Big chance! Oh, good finish. This day becomes absolutely perfect. Utterly ideal. A momentary lapse mercilessly exploited. They were absolutely lethal. It's just sloppy to เดี๋ยวเหลือง lose กับ the ส้ม ball like that, ส้ม Peter. ยังไม่จบนะเหลืองรอ Easily ชิง able to cut through them from there. That definitely doesn't have a good look about it. Things looking so easy, almost too easy here. Challenge just a bit on the firm side. Eze. 6 added minutes. Eze gets on his bike and on the move. Foul and a free kick in a very dangerous area. Howson has got the wrong side of the referee and got himself a yellow card for his troubles. Well, talk about being caught between a rock and a hard place. I don't think he had much choice there. He's having a pop! He's put it wide. ส้มมอต้นเดี๋ยวรอเข้าชิงกับสีเหลืองครับนั่งรอเลยลูกเดี๋ยวมาชิงเครื่องนี้ That is เครื่อง one ถ่าย way ทอ to ด stop him. The referee's awarded ตบมือ a สี free แดง kick. นะครับเต็มที่แล้วสปิริตสุดยอดนี่รอบรองโอเคเดี๋ยวปีหน้าว่ากันใหม่ส้มพักมือก่อนลูกเดี๋ยวมาชิงเครื่องนี้ Oh, he's done well. Great ส่วนฝั่ง stop. นี้สีม่วงนำอยู่ครับน่าจะไม่พลิกล็อกแล้วทนเจ็บแล้ว It's their second corner of the game. Ødegaard plays it short. And that is as far as it goes. Arsenal have very little in the way of excuses here, simply having no answer to a display that was stunning. เอาครับอัปเดตผลมอปลายนะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมอต้นนั่งรอก่อนลูกมอปลายม่วงเข้าเป็นที่1ของสายนะฟ้าเป็นที่2ส่วนอีกสายหนึ่งเหลืองเข้าเป็นที่1เขียวเป็นที่2เดี๋ยวรอมอต้นชิง1คู่ได้เดี๋ยวมอปลายต่อลูกพักแป๊บหนึ่งสีม่วงพักได้เลยลูกเดี๋ยวน้องเข้าเครื่องนี้โอเคมอต้นมาเลยคู่ชิงมาตั้งค่ารอเลยคู่ชิงครับตบมือให้สีส้มกับสีเหลืองนะครับตั้งค่ารอเลยส้มเป็นชื่อหนึ่งนั่งฝั่งนี้ส้มชื่อ เรกับเจโร่ครับกำลังจะฟาดแข่งกันครับตอนนี้ครับส้ม1 กับ 2ไข่แข้งแข็งก็ไม่หักครับผมเตรียมตัวSpecial when you forget is when I remember. Look through the window for your defender. I'm here, I don't have an agenda. Celebrate later, let's go now that me and my people are talking. ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่สนามซานดิเอโกเบอร์นาบิวนะครับในเมืองสเปนนะครับผม
make all my people proud, so I put in the time every day of the week. I'm a star in the sky, they can see my shine, so I ain't been doing up hide and seek. Wanna move mumsy out of the ends, I've still got family back in Niger. Ain't got time for the online beef, so I stay vegan when I post online. Same day, but I'm going through changes. New day, a different fragrance. Live every day like it's your last. Ain't got time to be doing complacent. Hop in a booth, I do it for them. The reason that I write these rhymes, I live one life, I can't waste time, that's why. All I do now is make my people proud. Got my head in the clouds, put my feet on the ground. Cause they'll care for me, they'll be there for me. They never let this get me down. That's why now. ผู้ชิงพร้อมกรรมการดูการตั้งค่าด้วยลูกเอาเลือกทีมเลยเลือกทีมแล้วค่อยตั้งค่าลูกสำหรับกองเชียร์ที่เพิ่งมานะเราจะเล่นแบบ2ใน3แมตช์ไม่ได้นับสกอร์รวมนะ6นาทีเหมือนเดิมครับ6นาทีการตั้งค่าเหมือนรอบแรกเลยลูกเดี๋ยวให้พี่กรรมการทั้ง2ท่านดูแมตช์แรกแพ้เท่าไหร่ไม่เป็นไรลูกเรายังมีอีก2แมตช์ให้แก้ตัวไม่ได้นับสกอร์รวมนะมอปลายทั้ง4ทีมรอเลยนะครับรอบชิงนะครับของสีส้มกับสีเหลืองผู้ชิงรอบแรกนะครับสู้กันมาดูเดือดจนถึงรอบชิงนะครับคู่นี้นะครับมาแล้วครับเข้าสู่เกมกันเลยนะครับ Hello and welcome one and all. The atmosphere building very nicely here. Gorgeous, gorgeous evening. The skies are clear, the noise is fervent, the atmosphere frenetic. I'm Peter Drury and this is Jim Beglin. Thanks for that, Peter, and may I say a big hello to everyone. Well, the pre-match build-up has been fantastic. Now, the game itself. Well, this is the perfect game for all parties, not least the neutrals who've just come to enjoy it. It'll be interesting to see how these teams will go about things in the knowledge that there's nothing riding on it. Yeah, maybe there is some scope for experimentation. Yeah, I suppose something different to the norm. That would be an interesting prospect. It could get combustible. Things already rolling. Now it's Mbappe. เอาบอลกลับได้ไหมมาดูกันนะครับเอาส่งไปMbappeเอาฝ่ายขาวได้โต้กลับนะครับโต้กลับยาวๆไปลากบอล It's a pretty loose pass. ดำได้บุกกลับมา Well, there is a look that says it all. A piercing stare. Yeah, he just didn't seem to get enough on the pass, Peter, did he? เอาขาว That has been cut short. Hernandez. Due. Looking for the run. เบอร์7นะครับเบอร์7ได้บอลได้ของบอลเบอร์ 7 unable to make it happen for all his good intentions. เบอร์4นำครับเบอร์4นำครับ Now this could be a chance. ไปด้านหลังเรียบร้อยออก And it's been hooked away. Well, neither defence has had a wake-up call yet, because neither attack has turned up. Neatly clipped into space. เบอร์10ได้บอลเบอร์10ส่งไป That is a crunching tackle. You have to say that was an exemplary tackle. Stopped him dead in his tracks. ส่งไปฝ่ายขาวได้ของบอลแล้ว Oh, that's a key interception.
สูสีดูเดือดเรียบร้อยอ It's อ a ก throw in. .30 minutes gone. He's picked his way through. เบอร์ 7ของบอลอยู่นะครับตอนนี้ย้ายมาเป็นเบอร์ 8เบอร์ 7จะเข้าบอลได้มาไม่ได้นะครับ Played out to the left flank. ฝ่ายดำส่งไปให้เบอร์ 5เบอร์ 5เลี้ยงบอล Now, can they get him away? ยาวไปยิงไปแล้ว That pass ฝ่าย isn't the ขาว best. ได้ส่งกลับให้โกแล้วโกเคลียร์กลับมา Well, a goal here just before half-time could mean a great deal. เบอร์ 7นำเบอร์ 7 Now it's นำครับ Mbappe. ส่งให้เบอร์ And 10 he's been shifted เบอ off ร์ it. 13เบอร์ Olise. 4 Cherki. เบอร์ 8ส่งกลับไปให้เบอร์ 17เบอร์ 17ส่งให้เบอร์ 13เบอร์ 13ส่งไปเบอร์ 20เบอร์ 20โดยตีกลับไปที่เบอร์ 11นะครับ Played back into the centre. เบอร์ 11 ฝ่ายดำ Nicely weighted ball. ส่งไปให้กับ He's found a way through. ไม่เข้านะครับทุกคน And a terrific save from the keeper. Mbappe is offering a right smile there. France with the corner. ฝ่ายดำ They're ไม่เปิดมุม first. นะครับเขาจะเปิดมุมยังไงจะมงได้ไหมมาดูกัน ฝรั่งเศสครับจะเปิดโดยไมเคิลโอริเซ่นะครับผม เปิดมุม โอริเซ่เปิดไปยาวๆแล้วก็เอา Good read, needed to be. สกัดออกมาได้ครับ And that brings the first half to a close. A decent enough half, but neither side able to get on the score sheet. Time for some fresh ideas in the second period, perhaps. นี่เป็นฝรั่งเศสเจอกับฝรั่งเศส First half thoughts? Solid, very solid, actually, Peter. They haven't made much of an impression at the other end, but defensively, I think they've got an awful lot right. Completely. คู่นี้เป็นฝรั่งเศสเจอกับฝรั่งเศสครับไมเคิลโอริเซ่หลุดมาแล้วก็โดนเซฟไปครับ So it's simmered along nicely for 45 minutes, but still no goals. It is 0-0 at half-time. So straight into the second half. France clearly have been the better side here. So if I was to say anything to them, it would be just keep going. If it's not broken, don't try to fix it. เบอร์ 5 ได้ส่งบอลไปให้เบอร์ 5 นะ Well, he's going to be disappointed with that. Now it's Olise. He is through, and the shots! เรียบร้อยฝั่งขวา ครับไมเคิลโอริเซ่ยิงเข้าไปแล้วครับผมฝรั่งเศสทีมสีฟ้าขึ้นนำก่อน 1-0 ครับสีน้ำเงินครับฝรั่งเศสทีมสีขาวยังตามอยู่ครับ Real class. The lightness of step, the sharpness of movement, the certainty of finish. Yeah, that's what นั the ดที่ game is กำ all ลัง about. สามารถพลัง Excitement and แรงใด entertainment. ในโลก What ส a มัย lovely ด้วยแรง moment. กำไม่มี France have fired themselves in front. หลุดไปแล้วครับ Like a bit of half-time เอ้ยเอาครับแต่ว่าเรียบร้อยครับยิงเซฟเสมอไปเลยครับโอ้โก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  Once more, we are all square. You score, we score. Well, that's so refreshing. They went a goal down, and you never would have guessed it. Their reaction has been emphatic. ทั้งสองทีมนี้น่าจะมีคู่แฝดนะครับผม Always was. Well, the defence were ฝ being รั่งดำก็ far too casual there, Peter. Far too... Oh, he's having a goal. Great ยิงได้ไหม defending, จะยิงได้ไหม strong and โอ้เรียบร้อย determined. ฟาว Cherki กรรมการ given away a free ชู kick. เจโรการ์ดให้ครับ Cherki Goal has ได้เปิด been สุด showed a ขีด yellow เลยครับ card for that offence, just to ข้าม confirm. รั้วไปแล้วโกลได้ Well, he got rigged because he was under pressure. เอานำได้ส่ง And he's decided to ยิง go. ยาวๆรับได้ครับผมนี่เซฟไว้แล้วก็เปิดออกมา Oh, it's a nice ฝ่าย idea, ขาว but ได้โต้กลับนะค the รับ execution was เอาวะ lacking. จังหวะนี้เบอร์ 24 ของ Great บอล vision. ส่งไปให้เบอร์ 5 เอาเรียบร้อยมาดิ Olise looking to add to his goal. Now it's เบอร์ 10 เบอร์ Mbappe. 10จังหวะนี้ Oh, good spread. ฝ่ายขาวได้โต้กลับ Looking โต้ to กลับยาวสวย play งาม him in. แล้วจะยิงได้ไหมอุ้ยหลุดไปให้ฝ่ายดำนะครับ Don't you just หลุด love ไป the บอลหลุ level ด of บอลหลุด intensity here? ไหลครับไหล Neither is ยาวไหล prepared to ยาว back down, and เอา to ฝ่าย be ขาว honest, ได้กลับ that's how it should กลับ be. มาโต้ทับนะครับหมามืดมากฝ่ายขาวหมามืดอย่างแรงอุ้ยหมามืด สมาเดมเบเล่ปัดไป ไม่ โอ้ เข้า ออกข้างไปครับ It's decidedly lacking.
Not the best distribution from the keeper. Hernandez promptly onto that, and that is that. ณขณะนี้สกอร์ 1-1 นะครับฝรั่ง1 Knocks it into ฝรั่ง space. 1ครับ Mbappe showed plenty of zest in getting to the ball, ฝรั่ง but เจอฝรั่งครับ couldn't quite sort it out. พี่เกลือไม่มีครับ It's a good run down the right. หมดครับ Oh, Red, nice interception. ไป I think we might be done here, Peter. I don't see there being enough time for them to try again. ไฟดับได้บุกไฟดับได้บุกไฟดับได้ดีนะไม่มาดูกันเฮ้ยเอาเรียบร้อยเข้าไปแล้วโก Is this the moment they stole it? Satisfyingly simple. There's almost a sense of beauty to this. Yeah, it all came from some really smart movement, Peter. Did the defence let themselves down by หมดเวลา I think the boss won't be amused. France โทษครับ look ไม่ like ได้หมด they've เวลา won ครับ it, but it's not over yet. จังหวะนี้นะเขาได้เปิด And that will be the final act. What a หมด game, เวลา what a สกอ show. ร์ 2-1 Both sides robustly going about their business, and that has turned it into quite a spectacle. Well, what a sight this is. A beautiful evening and the promise of a match that will really get the juices flowing. My name's Peter Drury, and here's my co-commentator for the game. It's Jim Beglin. Glad to be here, Peter, and I'm ready to rumble. Expectations and decibels both rising fast here. Things are heating up and we'll be getting underway very soon. Well, this is the perfect game for all parties, not least the neutrals who've just come to enjoy it. Well, it certainly doesn't feel like a friendly to me, Peter. The atmosphere, absolutely that of a ฝ่ายขาวม้า premium มืดกลับ contest. มา Yeah, ม้า and มื this ดอีกแล้ว crowd are แล้ว demanding ส่ the งกลับ most ไป from ให้ their ฝ่าย players, ดำ and it เฮ้ย looks ฝ่าย like ดำได้ they บอลได้ might ของ get บอล what they อย่างมัน came for. แล้วฝ่ายดำจะบุกยังไงมาดูกันเอาวะฝ่ายดำของบอลฝ่ายดำของบอล And it's Hernandez. Oh, easy pickings there. And here's Dembele. เบอร์สีแดงของบอล Spread it ยาวไป left. ส่งไปให้เบอร์ Dembele. ส่งไปให้เบอร์8เบอร์8ส่งไปให้เบอร์7 Jim, you've played in games of this nature. Who can make the difference? Yeah, Kylian Mbappe. There's nothing more frightening for a defender when he's running at you เป็นโอกาสดีข at องฝ่าย full ดำ speed. He gets into his stride so quickly and seems to just glide across the turf. But when the goal's in front of him, he's also got that cool head that's เฮ้ย required เอาจังหวะนี้นะครับจังหวะนี้โอ้ยโดนงัดบอลแล้วฝ่ายดำ Oh, no, งั he's ด got บอล that กลับ wrong. สกัด Dembele gets a good foot in there. Oh, good steal. He just read it. งัดไปโดนนะค And รับ he thumps it clear. แล้วฝ่ายขาวได้ดำทับไปนะครับ Spread to the right. Olise will not want to lose out here, not against this opponent. โยนมา Dembele. Now it's Mbappe. Cherky has been caught there. It's a foul. ไป He เรื knew อ what ครั was บ coming. That's a yellow card. เยลโล่การ์ดไปเรียบร้อยครับ จังหวะ อายันเชกีครับผม ใช่เปล่าไม่รู้ 2-1 Upamecano. ส่งไปฝ่ายดำ Now it's ฝ่ายดำ Mbappe. สวยงาม Here's a shot. ฝ่ายดำนะครับ Lacking in accuracy. Mbappe probably should have taken a breath and looked for ยาว runners. ขึ้น It มา helps to put your head up from time to time, Peter. เอา Foot in. เบเล่ครับ He's looking wide. And it's Dembele. ให้เดมเบเล่สีน้ำเงินบ้าง To be เอา well there. เอาละครับ Olise. เอาละครับจังหวะนี้เรียบร้อยรับบอลได้สวยลงกลับมาเอาฝ่ายน้ำเงินได้บอลไป Looking to play him in. ไปส่งไป Oh, nicely intercepted. Well, that is not the best ball. And he ส่งไป offers an apologetic ฝ่าย look. น้ำเงิน โลก He กอง made เต้ it ครับ look a bit predictable.
Tries to pass it through. ของเตสีขาวเปิดมาทำยังไงครับโอ้กรรมการว่าครับปล่อยเล่นต่อไป Mbappe unable to make it happen for all his good intentions. And he's had it nicked away. Oh, well played, well sorted out. โอ้ยโกรับได้นะครับทุกคน Saliba spots it and intercepts. ก็ That's positional goal, the utilisation โอ้ of ย space. เรียบร้อยครับ Well, he got rid because he was under pressure. ออกเรียบร้อยครับ That's it, 45 minutes up. So neither team were able to take the lead, but it certainly hasn't been for the lack of trying. พักครึ่งครับ Too much so far to lift anybody off their seat. It's not a bad game by any means, Peter, but it definitely needs an injection of some invention, creativity. There's so much you can do with all that industry by just adding a little bit of skill. So both teams still stuck on the starting blocks here, 0-0 at the break. So we're straight back at it at the start of the second half. Well, I suppose from a defensive perspective... Can he finish? And that is doing no harm at all. Oh, what a chance. He probably had more time than he realised. Ball's played through. Olise in acres of space out wide. Not the most accurate pass. Lovely pass, but can he get there? And he's managed to get free. Good read, needed to be. Dembele. He's picked his way through. And he welcomes it in. And the finish! ยิงไม่เข้านะครับ He's done very well to get to that. Yeah, I thought the keeper did well to retrieve that. They work all week on that sort of situation, and he reacted very well then. Looking for the run. Mbappe is flagged offside. ล้ำหน้าเปล่าครับ ล้ำหน้าลูกเปล่า เปิดไปอย่างสวย แล้วส่งกลับมา And claimed it back swiftly. Mbappe! He's shifting through the gears here. แล้วจะยิง Jackie! เข้าไป แล้วเข้า But he's left disappointed. Well, he looks a little annoyed with himself, Peter, but he hit it well enough. Better look next time, maybe. หรือเปล่าไม่เข้านะครับลูกเมื่อกี้ไม่เข้า Upamecano picks it up from the goal kick. Spread out to the left. And it's Dembele. Short changes him with that pass. Now it's Mbappe. That's going wide left. It's a promising position. Oh, that's fabulous. Forced to go back. ได้เปิดนะครับ แล้วจะ He's ยิง having a hit! โอ้โห A real chance Yeah, and oh. a real let-off. Well, the invitation was there, so he was right, in my opinion, to take it on. Alas, it was a technical flaw. Shifted it to the flank. Now that looks a decent ball. Distributed tidily. Concentration levels are very good, and so is the commitment. This game could yet yield a winner. Mignon with the clearance. Olise proves just a little bit too strong. That's just playing it safe and simple. Doué. ถ้าลูกนี้ยิงไม่ได้ก็คงจะต้องจุดโทษแล้วครับทุกคน Oh, he's been caught on it. เอาโอ้ยไม่เข้า No, นะครับ just not quite. That is a really good chance missed, Peter. Certainly the way โอ้ he's ได้ been เปิด playing. อย่างสุดเต็มกำลัง แล้วพุ่งทะยานอวกาศไปเลย Look, there has to be more urgency here. The ball has to get to the other end much Can he faster. latch on to this? Dembele has the space to scheme. Great defending, strong and determined. แนะนำทัพนะ
Nicely weighted ball. He's in plenty of space here. Might want to be careful there. The ball's gone astray. So there you have it. โอ้ย Penalties. ครับทุกค So น by accidental design, neither team is giving way. Well, both managers would have preferred not to go this far, but here we are. It's about nerve control now. So a massive effort from both sides, and their reward is the agony of penalties. It is the lonely walk. ผู้สังหารครับจุดโทษครับแต่แก่ประธานเป้ครับประธานเป้ว่าไงครับเดเล่เข้าไปแล้วก็ยิงไปได้เข้าครับโอ้ Oh, look, the only consolation he can take from that was the fact it was on target. Now it is the turn of the captain. ประธานเป้สีขาวบ้างครับแล้วก็ยิงไปโอ้ตรงตัวเลยตรงตัวครับเสมอกันที่0-0อยู่ครับ Played there, Peter. It certainly did the trick. ดิอุสมาเดมเบเล่ครับว่ายังไงเดมเบเล่ครับใช่เปล่าไม่รู้แล้วก็เรียบร้อยฝรั่งเศสสีน้ำเงินขึ้นนำครับ Dembele is the man who's second in line. เบเล่สีขาวบ้างแล้วก็ตรงตัว Well, it was a possibility of happening like that. The way he was moving beforehand, very good save. France are putting Michael real pressure Olise on them ครับ if they put this away. สีน้ำเงินครับทำยังไงครับแล้วก็วิ่งไปทำยังไงโอ้ The lead now is 2. Well, this is effectively a very well. โอลิเซ่สีขาวบ้างครับ Down by 2. Another miss can be game, set and match. ไปทางเดียวกันเลยครับทำไมครับยิงไปโอ้ตามขึ้นมาเป็น2-1 This to double their advantage. เช็ครีครับยังไงครับวิ่งไปแล้วก็ยิงไปแซมได้โอ้ I think some mind games were played there, ฝั่งเห Peter. ลือง It มีสิทธิ์ certainly ทำแต้ม did เส the มอ trick. ได้ครับมาดู So กัน the fourth man in line walking up to the spot. And no, an incredible miss. The rueful เกม look จะเป็นยังไงตัด says สินกันที่ลูกท้าย everything. ครับ I don't think he ever really looked comfortable. Put too much pressure on himself. Oh, Ôi. he had to save it and he ยัง did. Oh, ลูกนี้ตัดสิน Peter ครับ looked very ตัดสิน big ชะตากรร there. ม Well, Peter, I think he did well to hold his nerve then. Probably gave him that. Sticks it away. เสมอครับ2-2 To sudden ต่อ death. ครับต่อครับ Some can barely watch here. Every kick potentially pivotal. Oh, great save! That is a great save. Everyone here are holding their breath. I saved it. 2-2 Well, I think he had ต่อ the measure of that ยาว all the ๆไป way, Peter, and he is pumped. Conte is the second of the unscheduled takers. จังหวะนี้นะครับ เข้าไป Oh, เรี and ย the บ keeper gets ร้ right อย through. โกโร่กองเต้ครับ Is a good เอากองเต้ penalty, เจอกองเต้ so he did ครับ his งาน bit นี้ there. ครับ France have to score. กองเต้สีขาวว่ายังไงวิ่งเข้าไปแล้วก็เสมอ Exactly what he was doing. We're tied 3-3 at 3 each. No winner through 7. On to 8 now. ไปอย่างสวยงามเรียบร้อย ซาลิบาครับ It จัด was ให้ well สีน้ำเงิน disguised. ขึ้น It gave นำครับ no inkling as to where he was going on that. ซาลิบาสีขาวบ้างครับ Pressure penalty. เข้าเลยสีส้มชนะ Do it. Oh, just allow me to get my See breath some. back a little here, Peter. What an ending. แชมป์ไหมครับ Fantastic. แชมป์ครับ France ตบ have มือ come สีส้ม through หน่อ in the ย most dramatic fashion, and the สอง show ต่อศูนย์แมต goes ช์ on. The ต่อไป ultimate ก่อน test ที่ of จะเป็นรอบรองของม nerve ปลาย and จะเป็น they have การรับ made the รางวัล grade. นะครับของ Ultimately, it came ประเภท down to เดียวนะครับ penalties. โมบาย Any thoughts, Jim, having seen what เดี๋ยว you เป็น have? มอต้นกับลุกนะครับ เดี๋ยวขอเชิญครูวรุษอวมนินทร์มอบรางวัลของมอต้น เดี๋ยวมปลายเป็นครูพัชระนะครับ Complaining too much.
Their sense of purpose and overall approach to the เดี๋ยว game เชิญ just gave them a slight edge. สี that ม่วงกับสีส้ม enabled มารอ them to เลย pull ลูก through. มอต้น ม่วงกับส้ม So many ประเภท thanks เดียว to ประเภท Jim เดียว Levin. That's all we have time for. Good evening to you. อ้าวเชิญสีม่วงกันลูกสีส้มรอ ต่อไปเป็นช่วงที่ระทึกสิทธิบัตรนี่ไปพิมพ์ชื่อเองนะ ต่อไปเชิญสีม่วงนะครับเด็กชายเลยนะนายกันดนัยนะครับ มีอะไรเนี่ย มีชะคะครับม3/10ครับสีม่วงถือไปเลยรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับประเภทเดียวฟุตบอลโมบายนะครับได้แก่สีม่วงเด็กชายกันดนัยมีชะคะครับขอเสียงตบมือดังๆครับยอดเยี่ยมครับต่อไปเป็นรางวัลชนะเลิศประเภทโมบายฟุตบอลโมบายนะครับได้แก่นายวลัยแก้วเจริญครับสีส้มครับตบมือดังๆหน่อยครับได้รับถ้วยพร้อมเกียรติบัตรถือถ้วยด้วยลูกคุณโจถือให้ถือเองเลยสุดยอดครับหมอปลายเตรียมตัวต่อไปขอเชิญครูพัชระพรทัพทิมครับมอบรางวัลให้หมอปลายครับหมอปลายครับมารอเลยสีฟ้ากับสีแดงต่อไปเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับฟุตบอลโมบายประเภทหมอปลายครับได้แก่นายสุวรรณรัตน์ใหม่นะครับสีฟ้าครับตบมือดังๆครับถ้วยต่อไปครับเป็นรางวัลชนะเลิศนะครับประเภทเดียวโมบายฟุตบอลครับมปลายครับได้แก่นายพัชรวิทย์วัฒนะเลิศเมธาครับขอเสียงตบมือดังๆครับตบมือครับดังๆเจ้าบิ้วหน่อยตบมือดังๆครับทุกคนดีใจหน่อยครับสีเหลืองกับสีส้มประเภทคู่เมื่อกี้มาหาครูหน่อยลูกที่ชิงเมื่อกี้เดี๋ยวสีเหลืองกับสีส้มมาหาครูก่อนลูกขอรายชื่อหน่อยเกิติบัตรไปเลยเดี๋ยวรอเอาไปเอาชื่อให้ครูเอาเดี๋ยวพอไปถึงเสร็จแล้วรอรับรางวัลพอไปแล้วต่อไปหมอปลายทั้ง4ทีมมาหาครูเลยลูกมาจับฉลากว่าใครจะอยู่เครื่องถ่ายทอดสดเหลืองเขียวเหลืองอะไรเหลืองครับเป็นอะไรเหลืองเจอฟ้าเขียวเจอม่วงม่วงมาเร็วม่วงมาเร็วมานี่ก่อนมาจับฉลากก่อนว่าใครได้เครื่องไหน
Get some, take some, fix it up and then break some. Gotta open up, you gotta share. Build it up if nothing's there. Come on, bring some, shake some. Pull it on. เขียวกับม่วงเครื่องแรก ฟ้ากับเหลืองเครื่องที่สองให้เดี๋ยวรับรางวัลเลยก็ได้ครูรุดมอบรางวัลอีกรอบได้ไหมต่อไปเป็นการมอบรางวัลนะครับ9เหมือนเดิมรางวัลประเภทคู่นะครับฟุตบอล PC นะครับขอเชิญครูวรุษนะครับมอบอีก1 ครั้งรองชนะเลิศอันดับ1สีเหลืองนะครับได้แก่เด็กชายภาคินมะลิต้นนะครับชั้น2/4กับเด็กชายภูริม่วงสวัสดิ์ชั้นม2/4ครับรอบรองนะตั้งเวลาด้วย6 นาทีรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1ประเภทม.ต้นนะครับได้แก่สีเหลืองตบมือดังๆหน่อยครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับต่อไปรางวัลชนะเลิศฟุตบอล PC นะครับประเภทม.ต้นได้แก่สีส้มนะครับเด็กชายกิตพงษ์พุ่มพวงนะครับและก็เด็กชายธนพัฒน์เด็กชายธนพัฒน์ดีสมชั้นม3/2ครับขอเชิญครับตบมือดังๆให้แชมป์หน่อยครับสุดยอดครับรับถ้วยด้วยแล้วก็ทุนการศึกษาจากครูวรุษนะครับสุดยอดครับม.ปลายพร้อมแล้วจัดได้เลยยอดเยี่ยมครับเกียรติบัตรไปพิมพ์ชื่อเองรอบรองชนะเลิศนะครับประเภทม.ปลายนะครับมีนักเรียนสงสัยว่าทำไมถ่ายทอดแค่เครื่องเดียวจับฉลากแล้วครับสีฟ้ากับเหลืองได้เครื่องที่ถ่ายทอดออกจอใหญ่ลูกแต่เราจะแข่งพร้อมกันอาจจะไปชิงเครื่องนี้Welcome to those who have joined us all here on a beautiful, clear evening. The conditions contributing to a fantastic atmosphere in the stands. This really is the place to be. Well, I'm Peter Drury, and I'm joined in the commentary box by the familiar figure of Jim Beglin. Well, thank you very much, Mr. Drury, and ท่าน hello ผู้ to ช all ม of you. เข้าสู่การชม There's nothing quite like match ถ่ายทอดสด day. นะครับคู่ชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับระหว่างอาร์เซนอลพบปารีสแซงต์แชร์กแมงจากฝรั่งเศสครับ Looking to play him in.
Barcola wants to run onto this. ปารีสได้ Cleared ดู away. อุ้ยว่า And that is out of play. Nuno Mendes tries across. Barcola is flagged offside.แล้วเปิดกลางอากาศไป แล้วหลังจากนั้นอาร์เซนอล well played, well sorted ปา out. รีสได้นะครับปารีสได้ปารีส Pacho. บุกยาวๆเลยนะครับได้เวลา And it's played forward. อาร์ That's เซนอ just ลสวน playing ก it ลับ safe บ้าง and simple. Paris Saint-Germain still without a single shot on ปา target. รีสยังคงใช้สกิลเดิมแพทเทิร์นสามเหลี่ยม Barcola. This is Dembele. It's Dembele! เรียบร้อยออก Oh, needed to be more decisive in the end. Dembele cannot be that slow, and it took the sting out of the break and a big chance wasted. จังหวะนี้เฮิร์นเวหาไป Barcola is onto it in a flash. ไปนะครับอาร์เซนอลในการแต่ส่งไปให้ปารีส Now it's Barcola. ในบุกนะครับ Dembele. He's being urged to shoot. ปารีสอาร์เซนอลส่ง Now กลับ it's ไป Rice. อาร์เซนอลจะ Nicely จะบุก weighted ยังไง ball. อาร์เซนอล Always ระวัง onto this. ไม้ฐานปารีสได้ตีกลับบ้างโอ้โห Nicely intercepted. Rice. Zubimendi. Aims beyond the defence. Trossard. Quick look, then plays it in. And who's got the final touch there? Goal kick's been given. And it's Erdegaard. That's rather จังหวะ hopeful. นี้นะครับปารีสรับได้ปารีสส่งไปให้ปารีสนะครับ Hakimi. จังหวะนี้ปารีส So still we are where we began. It's ส่งบอล 0-0. ไปให้อาร์เซนอลเบอร์ 36เป็นยังไง Trossard. เอาว่า Erdegaard. อาร์เซนอลบุก อาร์ Gyökeres. เซนอลบุกอย่างแรงแล้วอุ้ยออกนะครับ And for a moment, time stood still. It's really well read here, but having done the hard part, he'll be slightly disappointed not to อา make ร์เซนอล more of ได้ it. เปิดมุมแล้วเปิดไป Point blank โอ้ header เข้าไหมไม่ But he's เข้า left disappointed. Well, there wasn't too much wrong with his effort. He needs to get on the ball again and give it another crack. ปา I รีส would. แกครองบอลอยู่ Nuno Mendes. ปารีสครองบอลแล้วปารีสจะส่งกลับไปให้ปารีสไหม Kvaratskhelia stood his ground strongly. Vitinha! แล้วยิงไม่เข้า And นะ that ครั is บ wildly off target. Paris Saint-Germain really have been deserted by their composure and allowed frustration to take over, and it's not a good sign. That's an imaginative pass. ปารีสส่งไปให้ปารีส Vitinha ปารีส Kvaratskhelia finding himself in... Takes a shot! แล้วโกปารีส Oh, รับได้ fine stop from the keeper. แล้วโกอาร์เซนอลรับได้ Quick look at his watch, and the referee whistles for half-time. Well, it was a half of Half-time. could-haves and should-haves, but as the whistle blows, we remain where we started. Plenty for both managers to mull over here. So we reach the halfway point. Well, it was great to see them try to turn their possession and chances into a goal. They definitely wanted one before the break, and okay, while it didn't happen, things could start changing if they can continue in the same manner. Well, it's been a half that hasn't lacked suspense or intrigue. It's only lacked goals. 0-0 at the break.
So here comes the substitution. Well, this could be an indication กำลัง that จะ the เริ่ม team เกมครับ are setting themselves วิ up กเตอ for ร์ the โยเคเล counter-attack ส here, Peter. กำลัง And จะ he is เคลียร์ very คืนหลัง good ไป at that ให้ type of thing. กันไรครับ Straight back at it at the ลา start of ฟิ the ออ second ลี่ half. ครับแล้วก็ Both ให้ sides วอลันส์เคเลียครับ defensively up to now. อาร์เซนอลยิงไม่ได้นะ Raya ครับ getting this one clear. And he's quick to snatch it back. Well, that looks a decent ball. Zaire Emery providing an outlet on that flank. แล้วก็ Timber is there and he can get เมน that เดส clear. เปิดเข้าไป ติด Deftly away. ผู้เล่นอาร์เซนอลออกมามาติโอเดการ์ดครับ And it's Vitinha. Lovely pass, but วิ can ทิน he ยา get เปิด there? มาที่ And the shot! ฮาคิมิเปิดไปเอื้อไปครับ Hit the เอาว่ะ post. สกัดอ And อก it's ข้าง been ไป hooked away. โดยเมนเดสจะทุ่มไปที่ It's a poor throw เอาทุ่มให้ that picked อาร์เซ off นอล with relative ease. เปิดเกมลุกขึ้นมาที่วิกเตอร์ยูเคเลส Well, into the second half, and it's ปารี still สเข้ามา goalless. เป็นแฮตเทิลกลางป่านะครับ Pacho, จังหวะนี้ มากิน 60 ย้อนครับ minutes played. ผ่านไปให้ It is still วิทิน anyone's ยา game. ว่ายังไง 0-0. ครับที่เมนเดส Zaire Emery. Well, that is one way โอ้ to stop him. วาเลนเคเลียครับฟ้องครับ That's pretty ว่า clear. ยังไงครับ It is a foul. ลูกนี้ ไป ได้เป็นฟรี Odegaard คิก gets ครับ his final warning. ฟรีคิก Well, จะ he ยิงได้ knew ไหม what he was taking on there, Peter, and แล้ว especially ก็ยิงอัดกำแพงไปครับ It's run loose. Who's going to get there? ปารีส เม ส น วน เด กลับ สเปิดติด Mendes made a surge from fullback. As it turned out, shoots! ยิงไปโอ้ติดขานครับขานช่วยชีวิตไปเมนเดสเปิดกลับมา แล้ว That's it. โยนเข้าไปวาเลนเคเลียขึ้นไปไม่ถึง Well played. เรียบร้อยออก นี่ครับเปิดไปติดอีกครับ And that's another throw. That's good defending, very good defending. ตอนนี้ผู้เล่นง่วงนอนครับนอนกันเป็นแถวเลยครับผู้เล่น Getting up there! Oh, he's given that plenty, but no. well, he's furious with himself, but at least the boss is applauding his effort then. ย่าเปิดยาวขึ้นมาที่โย Poorly เคเลส directed kick from the keeper. He's given it เป็น away. เกมบุกของปารีสอยู่ครับผม Gonzalo Ramos. He has found a way through. ปารีสได้ วาเลนเคเลียยิงไป ยิง ไม่เข้าครับ And that is doing no harm at all. Well, it's almost like he had too much thinking time there, Peter. น่าลุ้นจริงๆนะครับครูวรุษ แขนไรเปิดออกข้างมาที่ โอ้ แอนโดเปล่าครับไม่แน่ใจ โหรับได้ไหมรับได้ That's a simple one for the keeper. Don't you just love the level of intensity here? Neither is prepared to back down, and to be honest, that's how it should be. He is starved of ฮา space คิมิ and ครับ time. ฮาคิมิลาก And he's ยาวมา managed แล้ว to ก็ get เปิด free. เปิด Keeper has taken decisive action. เคเลสเชื่อมบอลกับโอเดการ์ดลากขึ้นมา ส่งให้ทอสซาครับ He's got ว่า plenty ยั of งไง space out wide ทำยั here. งไง โยนเข้าไป Odegaard gets flagged offside. Well, Nah, that might look be neat. that, Peter. Maybe both sides just going to have to settle for the draw now. ล้ำ สกอร์ฝั่งซ้ายฟูลไทม์ 1-2 นะครับจดสกอร์ได้เลยครับ
Changement The pour two le Paris coaches Saint-Germain. are signalling changes here, both at the same time. Le numéro 17, le numéro บอล 29, ไปนะครับโด่งได้นะครับ le numéro 21, แล้ว It's ก็ a le throw in. numéro 14, le numéro 24. Changement en cours. อาร์เซนอลส่งให้อาร์เซนอล แล้ว Well, ปา yet รีสจับ another ได้ interception and a show of anticipation to be commended. Il y aura 2 minutes de temps additionnel. Looking for the run. แขนไหลแทงยาวมาให้วิกเตอร์ยูเคเลสครับ To โอ้ where? ย And สกัด it is ไว้ได้ reclaimed easily. Can he get on the end of โดน this? ยาวมาถึงมือไรย่า And that is an easy claim เรีย for บ the ร้อย keeper. จุดโทษ And that is that. There is only one way to decide this now. So, by accident or design, neither team is giving way. Well, both managers would have preferred not to go this far, but here we are. It's about nerve ปารีสแซง control ต์แชร์แม now. งจะยิงก่อนครับโดย So วอรั we've ส gone เค as เลี far ย as we can go, and this will now be decided by ยิง penalties. ไปแล้วก็ยิงไปเรียบร้อยครับปารีสขึ้นนำก่อน So 1-0 far, so good, Peter. Gyökeres pondering where to put it. ยูเคเลสจะยิงให้อาร์เซนอลขึ้นนำได้หรือไม่ เข้าไปแล้วก็ Never เรียบ looked in ร้อย doubt, ครับ really. 1 ประตู So both ต่อ teams on the 1 board. So on to the มา second คิมมี่ man. ครับ เป็นคนที่ 2 ของปารีสมาคิมมี่วิ่งเข้าไปแล้วก็ยิงไปติดเซฟของไรย่าครับ Well, I think the keeper did very well to stay upright until the very end. Eze is the Evrisi second man Eze to ครับ step up for his team. เซ่วิ่งเข้าไปแล้วก็ยิงไปเรียบร้อยครับ Keeper โดน punches ปัด the ออก air. ข้างไป Well, he had a little look at the goalkeeper, and maybe that put him off. Gonzalo Ramos, the third man up. Denied! He's made the ไร save. ย่าเซฟครับเรียบร้อ Well, ย he ครับ didn't hit that with any sort of conviction, and it's an easy save in the end. We're on to number 3 here. No! อ้าว He ชน clatters the เสาครับ post. ไม่เข้าครับ Oh, that's Oh. unlucky. Got almost everything right. Mayulu is looking to do his bit. How confident was that? Backed himself all the way. Mikel Merino is the fourth man to step up. ใช่หรือเปล่า Oh, that's a great get by the keeper. I think some mind games were played there, Peter. It certainly did the trick. Fingernails disappearing fast all around us. It is down to him now. Oh, he's won it all right. Paris Saint-Germain have done it. Taken to the very edge they may have been, but they have prevailed through sheer strength of person.
Hello and welcome one and all. The atmosphere building very nicely here. Gorgeous, gorgeous evening. The skies are clear, the noise is fervent, the atmosphere frenetic. I'm Peter Drury and this is Jim Beglin. Well, thank you very much, Mr. Drury, and hello to everyone. And the mood is boisterous. It is a perfect ambience. And he's let fly! An early chance there, first of the game. Well, it was an ambitious attempt, but it'll keep the defence on its toes at least. Well played, that has snuffed out the danger. That's good pressing, it's really squeezing everything. Calafiori, Trossard. Jim, who do you pick out as the telling individual today? Well, Nuno Mendes here, I think, will be very important, Peter, particularly if they start to spread the play, because he's excellent in one-on-one positions, both attacking and defending. So I'd expect him to have some of that cutting edge in the team, making himself a great option when they've got possession. I wonder whether that has anything to do with you being a defender once upon a time, Jim. Kvaratskhelia! Kvaratskhelia! Off the bar! That's going to go a long way. He doesn't look too happy with that. There's a defensive height โคล่ายิงไม่เข้าครับจ่อๆครับผม It's not guaranteed to work. Absolutely. And the shots! ฮากิมิครับ That's a fair try, but just off target. Corner number 2 then. และเจเลียจะเปิดมุมไปแล้วก็ติด And now they can spring out of defence. Now it's ไอฮาเวสลากไปข้างไปครับ Hakimi. Neither side yet able to force a breakthrough here. Some intricate passing, looking to progress the ball. He's through here. Foul right on the edge of the box. It could go either way แล้ว here. ก็ได้ฟรี The คิก referee's decided that he was fouled outside Saliba the ครับ box, ทำ and ฟาว it is just a free kick. Now there are ปารีส plenty จะ in the middle เปิดฟรี waiting for คิก this. เข้าไป They're taking a moment to consider their options. โดยเนเวสเปิดเข้าไป Defending of the desperate variety. เก็บบอลได้ Knocks it แล้ว into ก็ส่ง space. ต่อที่ And he's picked it up out wide. ซูบิเบนตี้หรือเปล่า Marquinhos. João Neves. And it's Hakimi. ที่ฮาคิมิครับมีทำทางแล้วครับวาลาเกเลีย Yes, เปิดส่ง ended up ต่อ in มา no ที่ man's land. Now it's แคน Havertz. ไรครับ João Neves. ซูบิเบนตี้ไล่บี้ไป João Neves. He's having a อีก hit! ไล่โอ้ไม่ตรง Oh, and that one's done no damage in the อา end. ญาอาร João มณ์เสีย Neves really looked as though he had chosen correctly then, and yet we quickly realised he hadn't. ใช่หรือเปล่าเปิดยาวขึ้นไปเวสมงที่เมนเด Now ส he's got space here. It's a pretty loose pass. ทางไปเช We've ลิ got เทม 5 เปอร์ minutes till เก็บบอล half ได้ time. Oh no, what has happened เป็น here? ปาโคล่ายิงไปไม่เข้าครับ A potential goal of the season contender, if only. Barcola certainly looked hungry and exciting on the ball. Confidence is at play here. บอลได้ Pass. ส่งให้ Calafiori promptly onto that, and that is that. Il y aura 2 ลา minutes บิโอ de ลี temps ครับ additionnel. Can he get on the end of this? เดเปเล่ Seen that วิ่ง early. ทำทาง Used ไป a certain sixth sense, ก็เป็น and the referee has blown for half-time. It hasn't been a bad watch, not by any means. The intensity levels are there. We've just lacked that telling breakthrough moment. The midway point of the game. Well, it was great to see them try to turn their possession and chances into a goal. They definitely wanted one before the break, and okay, while it didn't happen, things could start changing.
if they can continue in the same manner. So we are still where we were at the beginning. Can he finish? He scored! Dependability is one thing, and he brings that to his game. But that sort of dynamism is another attribute he's blessed with, and it's ขึ้น revealed นำไปแล้วค on รับ a regular ขึ้นนำ basis อาร์เซ too. นอลไปแล้ว1 Superb. ประตูต่อ 0 ครับในนาทีที่ The movement so precise, the finish sumptuous. Yeah, when you're hit on the counter และส attack เค like เลีย that, it's like walking เง into ย a หน้า sucker มอง punch เพื่อนหรือเปล่า and ล็อก they're dazed. มาแล้วก็ติดผู้เล่นอาร์เซนอลครับ Paris Saint-Germain อาเวส have เปิดมายัง taken the ติด lead. ครับ And talk about the Mendes perfect คืน time หลัง to ผู้ score. สาประตู The ไป manager's giving nothing away, but he'll be thrilled inside. Paris Saint-Germain are clearly enjoying a very good spell. The ได้บ flow อล of แล้วก็ momentum is มอง banging เพื่อน their แล้วก็ favour. ส่งให้บาโคล่าครับบาโคล่าส่งต่อที่โอ้ไม่เข้าครับ And he should have โดย made อุสมาน them เดเบ pay. เล่ครับ Oh, it's very good running that. You're always going to have chances with that kind of movement. Changement pour le Paris Saint-Germain. Le numéro The two 29. coaches are signalling numéro changes 10. here, both at the Le same numéro time. 87. À leur place, le numéro 9. Le numéro 41. Looking for the run. Le numéro Plays 33. one through. Changement en cours. Takes a shot! And that's in! And there we have it, the 2-goal cushion. Oh, one moment you're in possession, the next you're picking the ball out of your own net. That one will sting. Well, a little more decisiveness on the ball, and that probably wouldn't have happened, but still, it was very well played. Great pressure to force the error. And he's done it again, he's got his second. Things starting to look very comfortable. There's a certain authoritativeness in everything they do now. เซ่ครับ If จ่าย they ไป want to ที่ kill off this game, now's the เอาครับ time to get it. Decent chance! ยิงไปติดผู้รักษาประตูค Oh, รับ fine stop from the keeper. That's very, very good. You can't ask for much more than that. Oh, good-looking ball. Aims beyond the defence. โอ้ Oh, he's ล้ำหน้า managed ครับ to get himself offside. Now, can they get him ส่งมาที่ away? กาลาปิโอลี่ Oh, เอ good เซ่ take in a good area. ล็อกหนึ่งทีโอ้ไม่ผ่านครับ That's really well cleared. And he's quick to snatch it back. Marquinhos. Hakimi. Well, it's a move of great และ promise, เชีย but เลีย will it วิ่ง really ตามลู prove กไปแล้วก็ productive? โยนไป โอ้ That's just playing it safe จิน and ยาครับ simple. Still no way through. The defending here is resolute. เชีย Kvaratskhelia. เลียส่งคืนที่ฮาคิมมี่โยนเข้าไปครับ And he's cleared it back out. Gyökeres. Neatly clipped into space. Paris Saint-Germain do have a chance to counter here. And it's Vitinha. Out towards the flank. Has a look up and delivers. 4 minutes de temps additionnel. Easy enough for the goalkeeper. They've got to make this nice and quick. Gyökeres. Shin to shin, bicep to bicep, and he wins out. And that could set him on his way. Kvaratskhelia!
โอ้เรียบร้อยครับวาลาเคเลียยิงให้ปารีสขึ้นน They are cavorting. ำเป็น3-0 ครับ So that's it. It is all over. Well, that was a shimmering, sizzling, scintillating game. The key characters glittered throughout and จบเกม did ครับผม what they did when required so to do. There เป็น could ว่า be ปารี only ส one outcome. ชนะอาร์เซนอลด้วยสกอร์ Hat-trick 3-0 ครับ massive game from him today. How would you summarise what we've seen today then, Jim? Well, the look on the manager's face says it all. He knows he set his attack up perfectly, and the players carried out his instructions to the letter, it would seem. Everything working very nicely. So many thanks to Jim Beglin. That's all we have time for. เอาละ Good ครับ evening to ก็ you. ได้คู่ชิงชนะเลิศแล้วนะครับ ให้พักก่อนสัก5 นาทีสีม่วงนะพร้อมมารอเลย ให้สีฟ้าพักแป๊บหนึ่งฟ้าชิงกับม่วงนะครับโอเคพร้อมมาเลยพักประมาณ5 นาทีพอลูกหายนิ้วนิดนึงม่วงนั่งเป็นจอยเลขนะตามชื่อโอเคสีม่วงพร้อมแล้วมาได้เลยลูกสีม่วงนั่งเป็นจอยที่1กับ2ส่วนฟ้า3กับ4ลูกเอาตามชื่อนะเราเอาตามชื่อขึ้นก่อนโอเคครับมาจนถึงแมตช์สุดท้ายของวันนี้ครับสุดยอดดูจอยได้ลูก1กับ2 3กับ4ไปดูที่อันไหน1 2เห็นไหมไหน2ลูกม่วงใคร1ใคร2ก็ได้ฟ้ากับ3 4ดูตั้งปุ่มไม่ดีนะตั้งค่าปุ่มไม่เรียบร้อยนะลูกตั้งเวลาเหมือนเดิมผู้ชิงแล้วผู้เม่นก็กำลังดีนะเวลากำลังดีคนเข้าว่าโอเคแต่มัน เอาละครับคู่ชิงชนะเลิศสีม่วงใช้ทีมอะไรครับหลิวมาดริดใช่ป่ะส่วนสีฟ้าปารีสเชียร์ให้ถูกทีมนะสีม่วงหลิวมาดริดสีฟ้าปารีสนะสีฟ้าปารีสนี่จากประเทศอะไรก้าวแล้วลิมาดริดอ่ะลิมาดริดจากอังกฤษมันอยู่เมืองไหนเอาเมืองมาดริดอยู่ที่อังกฤษแล้วกทมอยู่ประเทศอะไรกทมอ้าวรู้อีก
เอาละครับแมตช์ชิงชนะเลิศนะครับย้ำอีกทีนะสีม่วงใช้ลิมาริดสีฟ้าใช้ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ Gorgeous, gorgeous evening. The skies are clear, the noise is fervent, the atmosphere frenetic. I'm Peter Drury, and joining me here, our expert Jim Beglin. Thanks for that, Peter, and may I say a big hello to everyone. Just listen to that noise. This place is definitely up for it. Let's hope we get a contest worthy of the setting. It is a true heavyweight clash. Well, it certainly doesn't feel like a friendly to me, Peter. The atmosphere, absolutely that of a premium contest. Yeah, and this crowd are demanding the most from their players, and it looks like they might get what they came for. We are just getting started. Rodrigo! Oh, how's that for a goal? Sumptuous finish, an absolute joy! The movement so precise, the finish sumptuous. Madrid are such an adept counter-attacking team. They produced something out of nothing there. A few seconds was all it took for them to convert a defensive situation into a goal, and it's very impressive. So the game's first significant moment, and it's come earlier than perhaps we anticipated. Oh, that was vital. Barcola. Paris Saint-Germain have quite a reputation for being combative, confrontational, just in your face, Jim. It's well rehearsed, Peter. It's testament to their excellent work ethic, really. Can he finish? It's in! They are purring, truly purring. It was casual, it was careless, and it has proven costly. Paris Saint-Germain really were asking for trouble there by failing to cope with a formidable press. Paris Saint-Germain choosing to make the first change. Madrid are doing very nicely, thank you. I think there's been a greater menace to everything they've been doing during this spell, one that they hope will continue. And it's Hakimi. Oh, that's wonderful alertness. Tchouaméni clears. Oh, he's been caught napping. Caught offside that time. ล้ำหน้าโดยสิ้นเชิงนะครับ The referee's pulled play back and has booked him for the original offence. Brahim Diaz has got the wrong side of the referee and got himself a yellow card for his troubles. That'll be a throw. Hakimi. Oh, he's found support out wide. Well, he got rid because he was under pressure. Pacho. Not the most accurate pass. Rudiger getting this one clear. And here's Dembele. Well, that was well positioned and well pinched. They can't hurt with their backs to goal. Oh, that looks a cracking ball. Decent chance! Oh, terrific save from the keeper. Mbappe actually didn't do an awful lot wrong, to be honest. Madrid with the corner, they're first. And that is well cleared. Paris Saint-Germain are looking to go forward now. Tries to pass it through. This is Dembele. Oh, that's a foul and the whistle's gone. It's a straight red. He has been given his marching orders.
Well, there may be some scope for debate over the seriousness of the offence, but none over its repercussions. They'll have to see out the rest of the game with 10 men. Well, that's called taking one for your team because a one-on-one situation was about to develop. And the referee has blown for half-time. What do you think we're up to after 45 minutes? Well, I think things have worked out pretty well so far, Peter. If it ain't broke, don't fix it. So I think the manager has to resist change at this stage. Madrid sitting pretty here. 2 goals putting them into the driving seat. Se va a producir un cambio de jugadores. El dorsal 21. So we're underway for the second half. Por el dorsal 4. And it's Hakimi. Played into the box. Oh, good line! Oh, denied brilliantly! Well, someone's doing his job properly, Peter, that's for sure. Madrid come out of the tunnel having undergone a change at half-time. Well, I think it's the perfect time to make a change. Dembele. And he's only too happy to take that back. Some intricate passing, looking to progress the ball. Plays a sharp little ball here. João Neves. And they've got rid. Looking for the run. He's on it. Can he get away? That's just playing it safe and simple. Strokes it back. Hakimi. No, again there's no way through. Now it's Mbappe. And it's Dembele. Great ball and he's in here. Great chance! Last-ditch defending, but that'll do. Madrid perhaps wondering. Tries from a long way out. Mighty close. He's not happy, and you'd expect that, but at least there's plenty of appreciation for what was a genuinely fine effort. Madrid are totally dominant in the middle of the park, a no-way-through zone. Can he get on the end of this? Rudiger with a definite foul there. And he has shown him a yellow card. I just think it was a cheap foul to give away. He's not got that quite right. And the assistant referee has his flag raised for offside. João Neves. Can he get it through? Valverde. Now it's Mbappe. Some good work on the right flank here. Looking to play him in. Mbappe is onto this. Hoist it in. And that should get the job done. Carvajal hangs in across. And here's Mbappe. Now, can they get him away? He's having a shot! Well, now it's a race for the ball. That has not gone well. Habrá un minuto de descuento. And
That is it. The referee has seen enough. What a satisfying performance. A performance at times of determination. Well, what a sight this is. A beautiful evening and the promise of a match that will really get the juices flowing. Well, I'm Peter Drury, and I'm joined in the commentary box by the familiar figure of Jim Beglin. Glad to be here, Peter, and I'm ready to rumble. Well, the stage is set for a stirring showdown here. The supporters in great voice, and there's a real sense of anticipation in the air. Game on. It is a monster matchup, Jim Beglin. Well, at least on the face of it, Peter, there's very little at stake in this. But, Jim, Well, it still gives ample opportunity for some fringe players to make their case. So I'm inclined towards something that's still high in intensity, in conviction, in tempo even. And that's not a bad thing. We are just getting started. Now it's Rodrigo. João Neves. Now it's Kvaratskhelia. And it's Neves. Gives it back. Over to the right flank. He's rising! Kvaratskhelia finds himself offside. Brahim Diaz, shin to shin, bicep to bicep, and he wins out. Nicely weighted ball. Great ball if he can get there. Real chance! He doesn't look too happy with that. Madrid with their first corner, the first in the game for either side, actually. Howson plays it short. Paris Saint-Germain are looking to go forward now. He's got away. Well, it just petered out. No penetration at all, having had a great deal of the ball. There's a real tenacity about their defensive play, and it's up close and personal. Well, they've got it back in a hurry. Aimed beyond the defence. Rodrigo! Now, there's a terrific hit. Still goalless at the moment. Well, he's going to be disappointed with that. Played back to the goalkeeper. And it's Neves. Valverde. Hakimi. Well, a goal here would be the ultimate pick-me-up just before the break. Cross from Hakimi. And he knocks it clear. Chance here to counter. He's shifting through the gears here. Brahim Diaz. Big chance! In he goes again. Marvellous goal! I think this is a very welcome time for a goal, Peter. There was a momentary drop-off into defence, and he was just too good a player to miss that. A special talent has given us all a very special memory. Some heroic goalkeeping.
But even that couldn't save them this time. Well, Peter, I know from experience they're... And that signals the end of the first period. A very combative, competitive half with just the one decisive moment. It's been compelling stuff. Madrid just ahead then as we reach 45 minutes. I think on the whole the team linked up very well and has been organised, hence their position. They can afford to be a little braver with the ball, I think, something they'll be told many times, I'm sure, during the interval. Madrid can look back at a decent first half. 1-0 the score.การแก้เกมของสีฟ้าจะเป็นยังไงหรือสีม่วงจะมาเอาคืนเหมือนเดิมมาดูกันเขาเลือกเป็นเมทิสแจงเกิลแล้วก็จาวเนวิสเมทัศครับเมทัศไม่มีนะ Paris Saint-Germain are making a change now. Well, he's going to inject a nice bit of pace into that front line, Peter, so I can see him making those runs in behind. Back on the way then. Madrid leading courtesy of the game's only goal. Chouameni, and it's Bellingham. Now it's Kvaratskhelia. Dembele. It's Dembele! Oh, the keeper's done ever so well. Dembele clearly thought he had the beating of the keeper. โกฝั่งขวาส่งกลับไปแล้วไปปารีได้บอลแล้วปารีเอามาดิได้บอลแล้ว He's in a great position here. Oh, that was a brilliant save. Really anticipated that well, didn't he? Still just a single goal between the sides. Oh, now here's an interesting matchup. Distributed tidily. Defending was strong and firm. And that's a throw-in. Hakimi, he's picked his way through. Oh, somewhat off target. Well, that's certainly more like it. They can't let the intensity drop now, Peter. There is an irresistible, irrepressible look about them here. I think they just have to keep forcing the issue and they'll get clinical. João Neves, good read, needed to be. Well, the defence proved infallible then, but that won't be the last they'll see of him. That is good alertness. Fabian Ruiz. Kvaratskhelia. Well, he got rid because he was under pressure. So, Jim, what are you thinking? Well, while the temptation's always there, Peter, I think it would be ill-advised of them to try settle for what they've got. Oh, that's fabulous. And it's Ruiz. Vitinha. And the shot! It's run loose. Who's going to get there? Bumps him off it and wins back. There's the shot! And a truly agonising miss. Kvaratskhelia is clearly gutted about that one, but he needs to shake it off and go again. Dembele. And the through ball. That's an excellent interception. Courtois clears. Madrid leading here by this still precarious 1-0 margin. Back they go. Nuno Mendes. And it's Ruiz. Madrid close now to seeing this one through to the end. That could a decent chance! But he's left disappointed.
Yeah, he may have snatched at that a bit, even though it was quite close. จังหวะนี้เปิดบอลไปอย่างสวยงามแล้วเรียวมาดิได้ส่งบอลให้ก่อนเลยแต่มาดิดันรับเรียบร้อย And the referee brings it to a close. Well, that was tense. Boy, that was tense. The two sides separated by the game's only ร้อย goal. ครับสีม่วง Rodrigo ชนะ picking ไป up สอง the แมตช์ man นั of ก the กีฬา match จับมือนะครับ award, สุด and ยอ no ดครับ surprise there. สีม่วงได้แชมป์ครับอ้าวเดี๋ยวรอ No รับรางวัลเลยลู reflections ก then, Jim. Madrid pretty much coasted this, Peter. Should they have done เดี๋ยวสี more to ฟ้ารอ kill it รับราง off? วัลเลยลูกยอด Absolutely. เยี่ยมยอด But เยี่ยม at the same time, you can't say they were overly exerted either. So it's a รอ good รับ result เลยลูก and a ฟ้า clean sheet. ฟ้ารอรับ A รางวัลเลย bonus. Sobre las líneas de autobuses. Many thanks to Jim, and with that, it is a very good night to you. อ้าวเดี๋ยวเนื่องจากครูวรุษหลับเดี๋ยวครูมอบเองรองชนะเลิศอันดับที่1ฟุตบอล PC ได้แก่สีฟ้าและรางวัลชนะเลิศได้แก่สีม่วงขอเสียงปรบมือด้วยกันทุกคนนะครับแชมป์ฟุตบอล PC สกอร์1-0ก็จบรายการแข่งขันนะนักเรียนเรื่องนี้เน้นย้ำนะขยะอย่าลืมแล้วก็สิ่งของมีค่านะครับเช็คให้ดีขยะขวดน้ำอะไรนะครับเดี๋ยวปีหน้าพบกันใหม่ปีหน้าจัดทีมไม่เยอะกว่านี้นะครับอย่าลืมเน้นย้ำสิ่งของมีค่านะเดี๋ยวล็อกหอประชุมแล้วนักเรียนจะอดนะครับ